na ital kasi may Europe. Talang kasi bola, kerandini, jeki, mula binaka talam tamay chona ketani chona tamay vika tene vika, mula binaka talang kasi tamay seba, komunikat sar talang kasi mbongitini. O bawa binaka baliw talang kasi tomu ni nabaroti ko na ilako i Pakistan, na kenaling karabi na yalo rasangan retiko, may wana klo, bawa binaka ko kilani sana pawaro tal tingor tu na biasa ibura-bura Amerika, New Zealand, Australia, kaya nabito kunita kaya wala ka ni tulong dulu na koro may Pakistan rasa tandolo tunggo ka rasangan rewan din na sarangan na kalo. To na liuyo ito may Ingilandi, kaya vida ni taltala, ito le vida na singa, misanga serap tayo na crusade libo, na baka ito rin may Pakistan. Sa mani baka dapa, na mati nito baka Muslim, sa Hindus, mati nito sa Berikilato na kalo, hiran daw baka te borro, na ibola tambo ito ko na yado na nga na mena kila ibura-bura to doko, kila chisu to doko bura-bura, na nga yado mura na singa nilawa. Yan na singa ni rey na kaya, biya na kabati ko na punida, me latikan da tiko na bika baka rerbaki. Dito ko ni tiko ni Muslim, rasang ni binakata, mera rey da talento na mataloto siya, ibola tambo, siyang sa kauluto tinabi matin tuwa arpea tukina na tambo tukina na mati breakthrough nga nakalo tuna tigo tebita na ngau na sa banking givi kuliah dikina rabaka teronga ni sanga ni recruit sanga mandanga ni kilana baka yang takana isele wa usia na moto ngai banking givi raon na bea na layone ngai banking givi kuliah de tering ko ya na thava in duata ni kino no mulang itu no ko our God is a God of breakthrough. Nyo sama yung garaba na kalunggo, o na lako bata kina breakthrough. No na break ta ka na ilati, ko tunati ko na teboro, ni nangganga kina. Siya nga, go na loma nimbay ni breakthrough. Siya nga nindo na breakthrough tu iburubura. Siya nga na breakthrough ito na mati ni tu. Siya nga na breakthrough ito na lotus, ito na bonua. Na breakthrough, and no nanduan nga na kalu. Ano ito sama yung garabi ko ya? And then na udui ko talaga. Na breakthrough baka kina. Na kemudian na barong tinggor may Varanasi, may Chamani, may Cyprusi, doon mula binaka may New Zealand, may mada tini mada, kemudian kita sa rital-talang kasi, may Wellington, may Wanganui, Waikato, Palmerston North, kemudian na tinggor may Rotorua, may kemudian na tinggor tinggor may Nelson siya nabi mo na may daw tikin ng gorota may Chona, doon mula binaka. Kemudian na barong tinggor Australia. Tamay taltalgas mo Randini, talgas Michael Randini, kemudian sar na taltalgas. Doon bulo binaka Andre Loti Tuitabuki, ganda na turang Lotu AG. Do warong tumoko baglebo na bisinga ni nanda Lotu. Kuya talaga indo bira na titi bagitu may na kanatar na Lotu. Na balebo Andre, na balebo. Rombalimbao, mula binakamata, kira ni sa tos binakati ko ng bisnis. May Australia, pagkalungat ay community ko na kalo. Mata bay kilioni, mula binakamata, kirandinin, rombula binaka. Mula binaka su, may Korea. Gawin bir na youth, tingusar may Korea, kaya nga bital na tingan na bidesing Saudi, na tos binaka na buli. So, rato tingko sa namilala, teta, rato na production team, kim saban ini binakatin na tos binakata binakatalanga na buli ada katinggor may Korea. Na taltalanga seru may tabiuni kay Randini Merito kay Nandi kailangan sa tos binakatin na tarote alam may tabiuni. Wakal ngatang nom rombula na kalutori katabu tumbula binakamata. Bula binakamay Ingilandi bula binaka ratutui tampelawa. Bulu binak ke sianan rum bulu binak may Australia, dong bulu binak ke na siyang mati ko may mata sala Australia, bulu binak tal kasi Kenny na ulu matua ke Randini ru ke komunikat sar na biasa witi biasa burbura. Dong bulu binak may Amerika talaga sa Porosa sa na makati ko menang kay ninggir may ni mataka malatarti ko na be kami maleti tal siata. Sebenarnya itu nak kena masalah ukila, sana taladi mai keri, sana mai taladi viti,
Do mama tata mai vinak bikem do mai Amerika ni takan indo na vitor linga takan na gravi na vital seta bulu vinak tal ngas tukai mai point race rendin di singa bulu vinak tal ngas tiko ke rendin i pei ciuta ke rona ngone lewan tum bulu vinak tomu tal ngas tal tomu kapitani ke rendini do bulu vinak ke desar na mai Amerika tal sabe mai Sacramento. Ki kemuni ke sar na sia matiko mai na matakan dai. Au kilati ko nikua en dona singa en ando tani dondo. Ke sembernya vakila en dona mbula kami da ning garavi klu. Kakua ni vaka elia na nom vaka sama mena leso ni na tauri na matakan dai. Mana vasa bulu kaliman, la vasa bulu vada na mbaki. Nongku murici sutiko. Matakan di kuang gay imbita tiga bion doni tugu na turanga. Kau sabakila serenga intonan rakidota. Au kilan intona ka intan diwa tu menta vakila nambula ninga ravikalo. Semata lo tu dabo intan lewena. Na usu tu ni nonta main garava na kalo menta vakila ni tina tigo na karaka na tamata. Malata na nona loma nimbai na kalo. Kai tiko te vita vina kan dona singa nom ni loma nimbai e dai donu dolu na singa e na veti ke na tani tuna tiko vango ka o tsemesa ni yang misa torbo le tu ngabuan kelu ka talana tau ni same e una nona vole ka ngana kelu na nuguna the nearness of God is my good gonna be wasara dabuta kan tau ngangana tukina na londa menta vakila ka tiko te vita na same rosang bulu ka vitu ai au doanga na kaungan reba tikine va goreng au na senga te tiko meu tiko ngana bale choma ka tiko no buko solomoni no bola no boso mai malembali no na loma nimbai na kalo no loma nimbai ni binaka no na sal kevenga na sal ni binaka no ni lako kevenga ni lako ni buka tiu na be tuku ya ngai karama te tiko kina na londa menda vakila ninzina sona ngau na sama itu satu na loma nimbai ni pretending mera vakaira raida mai ni sa dini tiko weekend yo kenda da vakila senga tiko dagai bakata taro boli tunga ina singa ni kuwa na leso nenda na tori kuwa na bukena no tambula meranyo vakoti ko vakatua no mumbula ni garabi kalo lelebu na turanga na marama doro bono ngone lewa e rabakan rakitu na mbula ni no rang garaba na kalo so vakata utaki mena kaya do tiko no bura ni so tabi nga baka vinaka na non rombula baka ito toksarang karabi kalu ni ngau na nga senga kina ni stabi baka yawa may buwana kalu senga nang karabi kalu ko tukuna tiko o chope na sine staba tinga na vika vinaka na vikala talaga ya na vikala yan tukoy sarabi kina na kalu awatoro tiko maendo na leso ni membalata na mbula ni vei baka tisay pelita kasi the principles of discipleship. Nangau na kavivi kenda kina na kalau menda vaka mulai kavivi kenda nga menda mai muria na mawe ni avai Jisu. Kau vina kata me longa vina ka nambula me vaka loma langi nambula bura-bura ia masa muria nga na mawe ni avai Jisu. Bala to koe nga koto mai nandraki mai loma langi mai vaka reita ke na bura-bura. Ko kai kino kau sa leiva vike mendo na vaka rau do muria na mau ina vangu. Ni ngau no dhalata kina na mau e ni hapa ya. Na buno talenga ya. E na tiga buki na muna baka tataro. Na nui ngau ngawa. O na rana laika ni lotu dhango, lotu vinaka ngo senga. E vinaka ni o muria na mau e ni hapa i Jisu. Ya na mataka ni singa indai. Inda usatoro ti tiga vikenda sona lesoni. Membalata the principles of discipleship. The call of a disciple. Na no mukavivi moti sepeli. Or becoming a disciple. Morani dua na tise pelindina. So taro titika the cost of discipleship. Na isau mona sauma kevia tise peli. Say the disciples and the word. Na tise peli kele e kaya ni muritisu membulanga na vosa nikalo. Senga talintona kama nambula kina. Waro na lago bata the disciples and the word. Wana thaka tiko and the boss nikalo. Ntang kay rida
ni kua na vura sama ka me levu tale na ka and the focus kina kada sa talata kina na kalo Solomoni na ngau na lose focus kina le vola kina ko na ivola ni do punao ni sa kawale na ka kininga ko na saruin bimbi na bula ni nonda veio kani botik na kalo ni radio mai gona loma ni bai sau levu dua mai na zaka tau zoko era ni reta ki na isau no koroi na veika o kila mo somi kina gona loma ni bai sau levu dua kia waka o mai zaka kina ia mo muria na mawene vai Jesu Raudindu ni o zaka e na loma ni bai lotu ga zalate tiko na mawene vai Jesu koia ona seka ni o towele kina ndona krimu leilai nimbula na loma ni bai ni kalo lewu mbalatari rui mata ni korongigo tuna tigo Jesu lele berasa baka towele mera duruma era sa seka ni roata na baka towele to sa tigo kina ngoka e na mataka ni singa ndai au sa toro tale tinga na the testing of disciples do testaki na tisipe ne kuwa au toro tinga na mother south the fruit of a disciple ni kuwa no toro kina weekenda the relationship or the relationships of a disciples. God is not a God of religion. He's a God of relationship. Neo baka wili ka na ibola tambo isa saranga ni donaka e kawai kinana kalo because of the religion. No, he focused on relationship. Kawarong tingmani ko na matalo to dava usanta ukauti na bisok-sok ke da bisok-sok binaka. Yelebora sa data na isok-sok tikina sa talimbala tendona ka mbala tendi rasang ni tobolea. Naka ento to numero tobolea na naloma ni bai nakalo. Nambula ni bewekani. Relationship. Gai mbiuti kino ko na Roma wasetini garua tikine va kina lima. Nyo kenda tabe tikini ango i Kristo. Na Roma tini karuango kena raida na matay sarangani dua rua na tikina. Tuna tingwa ngo opo la berna ke Roma do kakwani waka tau batani ke mundo ke ira sa waka mura-mura. Gabang tako to sama viti me matalia nga. Ngo mundo nindo sa bambo to natura. Kena wala tawalangi, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what the will of God is, which is good, acceptable, and perfect. Dona kabibi mokila ni radio mai nom sambai lotungoka iko sana senga ni daga na system ni borora ko tuna paula do not be conformed to this world o tsoni bola kwando ni bol bango ko beloved elkenda na sala ko may Jesus, you are from God na beinga na kede no sa tiki lamangoka o tiko ibura na no mindset no system me system tiko bakal lo malangi. Kera tuko na nabura madhaolala, me lo malangi sindo na madhaolala. So daga sisenga and a mother overflowing because he is the God of overflow, God of abundance, God of multiplication. Second daga na system ni burura. Na lenga ni tamatalotu ni kuwa ni o lako mailotu yo daga tiko na system ni burura. Unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. The word unless, it's a condition. This is a condition, Nicodemus. You have to be born again. Kau Nicodemus. Doctor tu ni volo tambu, ye system tunga ni burura. Guys, wrong. Ni sa system ni burura. Ko nga hindi wati ko nakakawati ko Jesus. The signs and wonders. Kako be Jesus. Au kira ni sanga ni ranin dua e the kavarawa na zaka mano ni the kawati ko. Kera usanga ni tiko bata kena kalo. Kano Jesus iko mana sudale. Sudale.
Unless you're born. Second to know, me le stale boru, me sudunga kina loma ni bai, ni mate ni tu ni kalau. Nangau nangau sabang to membula tu na buru-bura, lailai about 90% church goer or the church members in every kind of denominations. Rasa siang ni kilatu na tabana kalau. Rasa tak tu kana sistem ni buru-bura. Ya, ngai kati ko kuna watu watani. Kakua, do not be conformed to this world. Be transformed. Na bosa ngona trans, dona kai bakan de otaki. Transport, kauti ko mai wayabi ike. Translate, ban de otaki mai baka viti, kina babalangi. Sa babalangi, kina baka viti. Na bosa ngona transform, dona kai bakan de otaki mai mo mai form. Babakana jelly. Na jelly ni o uliati ko sa waidala, go sovalo mani dona bowl. So vai ke o tien dona yaua, batang bidu takana bowl ya. Sa the batu tu na jelly, ko na shape saranga ni bowl ya. Ena torutoka. Ko me vaya, dio salako me vitisu, me mai transform no makasama, me makasaranga na shape ni bosa ni kalu. Kasaka ko tambu me shape saranga ya, me shape kina no mindset, your thought pattern. Kasaka ko computer shape ta kasaranga ikia na no mumbula. Kasanga ni o kila wa winanga na tini bola tambu, o serikali taka, kasanga ni ombula taka, sanga. Lalu go tu tiko tisu sanga ni rasa kai tiko turanga. Hoiranga taka. Tsoni wa seru na kana baka thori na vi bakurombu itaki ni bisau na wai me waini. Era sanga kadi ni kila na bisau ya. Kona chief waiter ko le ngunu na waini ngai tuno ko sa bisau, the best wine. Ke torongo ko saranga na songo ko kila don me kila na kake realo. Komi bino waini au sikila ka bata ko no na bakmau. Baka tarong ireka na reseni kila tsoni rua viwa ngai bango na tini bolo tambia iranga rataki. Iranga ngo kila. Wasa so wana kila na bisau takabando no mumbula ni kuwa. Mana lama nimbai ni tobi mate kina mbulo binak. Lama nimbai ni ndrabua kina butu ni au. Lama nimbai ni lala kina overflow. Kyo vaka iyo walanga. Mohendra wana no mubiokani. Your relationship with Jesus. Do not be Dona vosa da buta na turanga te utang lo tu eseli. The Bible don't know anything about the religion. Sing di sewe we kilani volta mo na vosa na religion. Tu no ko vir na muri ko itu. Ma tu vetu kuna au lo tu eseli. No, that's religion. The Bible don't know anything about the religion. Ko kilanga he knows the things about the relationship. Nombula ni vioka ni patikin kru. Sama naka. To sarla ko ni ko na lesson ni. Matai our relationship with God. Dia sabi na kata mamai vina kata kana nong vioka ni patikin kalo matai. Hui ko mo kilay ko. Kilay ko saranga. Mandrau vikilai. Oh, kata na biotini, da vikilai waka vinaka. Nai rei ni matai watimu ni marau, nai rei ni matai watimu ni rarawa, nai rei ni matai watimu ni dona kai emosi, and da vikilai waka vinaka. Beleta, and da tigo batanga ina visinga. Siendota ni buku sa buku te ko kina, da kilawe waka vinaka, sa senga ni okoengo. Levantou kirma viau a istaltal masula ka mantani Roma to vale na watingu o kila santo tanyo ko kirman vale ko sa bakal kata na relationship sabiendo tal na veo kanita undako dona bosa tabutan ng taon ni Same sangat talinindu may lomalangi sa iburura ang domona kimadi Santo na kana kamu kemita na bosya. Balatang na tonto mo drive tagi kanta.
Nintu ana thurvo to mono tunto na ngonele ora ni tombale to koya. Na tau bini uda baka ngai vila tu na bula. Sing wakila won to ko na tau bini. Buka malata e drive take ko chiko na tontom. Ngau na daba bondo daba tonto na mondro sota kina. Na ka keve sengni lasa e osmai tunga. Malata ana tontom. Ingai kanan tau ni same. Sa talento me lo malangi se buru-buru untuk mona kimuninga. Nambula ni bewakani. We have to know him, know Jesus. And the experience taka. Ndo sabi kila to know him, mangyo experience taka the power of resurrections. Ika mona kako nang mala tutuna bango ko Paula. O yao me klei kwa ya. Kena kau na tu tak tal mana mate Roma tini tikina edio kena tini ondo tuna bingon ke ni viva lo tutaki na ngau na rasa baka tutus tikina ke tuna bangoka o Paula na Roma tini tikina edio kena tini ni sa baka tu sama na ngusumu baka dinata mai na bunya lomu ni atu tak tal mana mate Jesus ono pamulai you shall be saved ka baka mbota so era kila Jesus tinga era sakani experience taka na power ni na tu da katale mana mati. Na dama na power tu da katale mana mati. Ka ko o ya usaba ka malu mo tagi pururoti. Ken malambale na kakeve bia va kabo burubura and a fail. Ni otika na loma ni mai. Ni experience ni kila na kalo ken na power ni na tu da katale mana mati. Vida tigo na kambimbi menda na kila there is a flow of resurrection power. Ni sa sala ko na kau ko ni tu tak talama na mati don na flow ni power. Ni kuwa samba di matakatale na kabi sa flow tunga na power ka resurrection power. Ni no mumbula na tigo na paya no go zone ve setani. Na bono tosenikina en ro na teboro. Baka na itabo ine Paula. Ningau na nga koe nga tarai koe na itabo ingo. En ro na teboro durumi ko ito. Balata ni lakotiko na kaukawa ni tu da talma na mati. E so na no isulu en darutunga e to weekends. Balate breakthrough mai na cancer. Ni sindo na power itu gina no mumbula. Esora do kere na power. Isturang ni release tang matebio na power. Sang na power ni bewakani. The power of relationship. He ona sira ni sile ndo nongo moto kaya. Wa ndo na tama to singa ni kiliko. Vitalia manda ngai bakalisin. Lu sile mata ko au sing kiliko. Ana ran li bakal katak. Ona sile ngano ko kini moto ka bona tamata. O kiliko. Koe ana kalau ni sira release takabi ko ento na power ke sengati ko na nomon rovikilai. On rovikilai. Na ngau na san rovikilai kina ko na release ta ko na power. Sang wala ni power, the flow of power. Te vora na tek mai na vingau na. Au santo kai tiko sotia era rawa. Matai na meda a tek mai vangau na. Kena karua levo na kena harangi. Kena katolu enta reida na kena meda. Ya na ivalu bakaya lo da latino go senyor reida na kena meda. A tek tunga ko na vise kontito doko yendua na kena harangi. Na kaukonga ni kalo. Koto na polo beraka efso. Mando bakaya harangi na kau ni kena ni kalo. Mera ni do tunde irokina. Kabrata na ilawaki kena ni tebor. Ya mano tunde kina. Na nomu viwa kani wate kena kalo. Kamo simosi ni kuwa sasaran raba sarenga na non ralutu. Rasenga ni andraba na non raviwa kani wate kena kalo. Sora sayan raba sarenga na non rapost. Gase lebu tal ngase redin tala. Waka morai bimbi tukina iyo lalatu. Nana kabulaki na Solomon in Andobu now wasendo tigine rua. All things are vanities. The word vanities means empty.
level of success. But he felt empty. Like I can know. Vanities. All things are vanities. Salay zato koya. Le bola serga ko entona ni lako tiko na muli kana tobu na salay kai ko. I hate life. Ia tui. Tama tabu tu ni ondua. Tama tabu ku ondua. Boletanga na lala. Sa tata kina ko na bula. I hate life. Bakatu kina le datang matolo tu entindai. Sing tali ta tu non bula. Sing tali ta tu non bula bakawati. Sing tali ta tu non bula bakapitamani, bitinani. Ngata na dawa. Lala tu non bula. Ronga da radio mai. Na tebo rondo non na pun no binaka ni bakatatalo. Nambula lala. In rota di bayi kondona na yalo bela bela ako le tiku ngana punon rawisia. Lestal mai redo ko numumbula ni isa. Lava. Lala. Agay bisuri to ko. Kotal mo ko evitu. Kalaba liu. Ratong kay may tawana ng bula lala. Kaya lebor sa tuna. Taltala usa masu usa lolo. O sigla sa kay lebor nga nalang siya nga. Hiko en rabat nga no masu no lolo o tiya breakos. Sigla nga rabat ko your relationship. Tunang kay tosan. Ronga. God will totally change your life today. You'll never be the same again. Nakangay luto ba yung sume na takabolo malang. Ikaw mo sana en rabat di kuwa. Nanong wiyo kani. Watake na kalaw. Na there is a flow of resurrection life and power. It becomes our power. Na kana flow mangoka ngay may yado kina menonta na power. Sing ito na power release ta gibing gasilew. No. Sing ito na power non retal talangasi. No. Na power nga ni tu da katalo mo na mati. Kana flow to maya. Ngay redo ko ya ni ombututi ko na mawi ni Evana. Vinakati ko na relationship kana flow maya may think ko makina ko na power. Kana kato ko na kinabango kana kalo biro to na tisabir kemundo mundo le wawa. Jerusalem me ado manda vike mundo na kaukawa. Do na garawata na kauko ni sa la ko me vike mundo na dam do na gai tukunya. Kana babalangi. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you and you shall be my witnesses. You can witness who is Jesus with power. Manakau ko siguro na witness tagiso no mundo robinaka, se witness tagiso no mundo tuki-tuki no bunao mandila na bosa, kila na bosa na mandila, ana bosa batay levo. Ni double take no mukar ke bosa. Sa to no motonga no na len nga ni kargi bosa. Ngai tangkatal mai na mandila. Osangai kargi bosa. Bakana sere turang dona tui boleh nak terima kasih tui mai kandau ya dona turang rutu mai habili utakena belut ngai betu gono ko na sere levo menta langa teman na sere levo na mateni sere na ame go me undol mai sere dato mekata tu take manda kertu mai Meka talanga manda na sere. Meka muto taltalay ame mai. Kemuto taltalay ame mai. Kora, eme ko beun tulu mai. Siya kasi yung dar ame mai. Dong dar ame nga nangata. Ya ko siya ni baka miniti tagirawa na dar ame nemer. Kung ano yan sa sivya na namukaribosa, sa liyado kino mandila. Ali avi que amor, ali la volvata na ngata. Ndar ame mai. Tinga ni talo non tutu no talo no ataka. Udu no mindru mo wi matao. Kesumo. Ndar ame kina. Balatanga ni sangat tiko na biokani. Tuna kay tosani. Ni salega na biokani. O sabalolom serangan mbula. Na pawa ko la ko mai na tuda ka tele mai na mati. Na pawa ya na floating mai se floating ango. And I have my vigo que tiko na lomani bai ni relationship. Bola ni veo kani. Wata kena kalo. Horto wa. Tu ni bango ne bola tambo. Tu ngai laga na lesson di kwa.
when they were all together in one accord. Sarlindo wat satu. In unity. Gai lako baka sori mai loma langi. In dona tangi baka te burukuku. Gai kautonga na mai na pawango. Gai lutu bir na kai baka na eme nimbuka bir baka yanduanga. Santi usara mer provisai. Nona gai rola no pita ke choni langi. Tu kena kau pita, revi kira mai bawa binaka. Sanga pikira una siliva sena kola. Entonga na kai tingo pikira kira una siliviko. That power in the name of Jesus. And ada Jesus Kristo betul dekala. Vasanga bulu bata tanembaki. Na loki na power nga release taki bepita. Toro kwa ngai laderika na turangoka. Makaroro tana kalo. Na power ya semeri visau. Sangai kau wadakenga. Sao tingo rono tolu baka tanembaki. Na kena baka lewu taki na kau ya. Vehiranga rendava. Na non wakani. Relationship. Dorobong ngone lewa. Na pawaya okwaya ena senga nina baka tera mo baka toto me baka toto ngani ko buto. Kunia kata na drugs, kunia kata na thapo saya tiko nikua. Na pe idula sedap. Lakonga ena loma nimba ini relationship. Wata kena kalo ona thalata na kake de la kotingo. Kenan ronro. Ena ravada wani na nonta na kaukongo. Sondo krea mi musleko. Tala musleko manda. Ang andre ban din sarga na kauko ni kalo. Da bakila non randiva. Non randivo tu mere me pakayang atakira na kalo. Randivo tu me sarabi na kauko ni kalo gina non rambula. Ersana no me masu lagi. Na masu na lako nga. Sakani gangga ni masu ni ngasilebu. Mesana release kina na pawa. Na kalau ina berita na bulan ni no movie wakani. Sora do la kasar tu apa kapitalia ningo na katabura kiri kina do na kasasing ni rotaro na bunuai mewalia arang kay banggara tal mai. So do kiri mai bion to turbango tal. Kemudian tal rata mata. Iyo. Siya kanto nga na gitokan ni Silvio no muninamba. O sa kilasar ng doon kasa bistu kinang ko. Iyo etapa. Siya ko ayaw tariyot siya ko na mati. Kondor na maso nakalo na pambuli ko. O kaya ng bula. Balata na daw. Nakalo release ta kayo na pawa yung bula kinok. Siya nindua. Kilaro to na Filipay was tinikadiwa. Ni talo no roto ng bete na lube isiva. Rato le vitu namo di kalau ya vitu ratonga lubi ni bete levo gertong bete dal gertong rai dani temuria o paula na yalo bela ena dai tisu ena pawa ya tu rara wai enro yalo bela na dai tisu ratonga ento no makan ento na turmi yalo bela o paula salgo sumi ma Estonia ratonga kai na dai tisu ko buna utaka tiko paula bitu na tamatongo fugi mana yalo bela ngetu no kwa okilai Paula okilai tisu. Odio ke mundo. Kana babalangi, I know Paul and I recognize Jesus. And Laura recognize tego tisu kina nontambula and a power. Second title, se post. No. I know Paul and I recognize Jesus. Who are you? O Kristo wisul tu nimbete. Rato lubi nimbete. Gai rato nimbete. Gai kana temor. Who are you? Baltan apa? Na temor recognize ta katalangan na power. Sing recognize ta ko kana title siya na isul. Gai baka di rato. Dede rembo na itiniara. Ni fada. Sige madal rabo no lutukin na kurusi. Baka vivi roto me do sara sapa kambati roto nambai mentonuki na roll na teboro enai bolotam kambata nambai me kai katiko na ngata arto kambaro nambai sange lubata no roto isulu sindo no pawa tu nei isulu ya baba kana tavu ini bola ngai baka mabota ki roto malata na dawa
Kua ni ombole taka no mitutu balotu. Sana matolotu levena, sana balabu ni no molotu. Ana katu na kina nei vola tambo. Ma ku kon bola te ko na ku ko mana na ku ko sana putina mana na yao. Sana buku mana na buku kento tamate me alo matua me kile yao. O deo ko deo o tisu ke na power. Na ngona ngo ka santo na kana power ni kalungo. Waka raida tiko na kai kama tiko na kalu. Ya salila in tamate vital nota na power. Tapi ko chigo. Ana kete ko baka budi tiko mai. La ngai ke le kliento na wele ti tangane. Ko tali kliento sarangana tole ni wele tangane ame la ko ito mo. Ya talo tu ya. Ada mga ko mai. Dorna masuk anggo chisu na ba mulai ko. Rawa. Mungkin tu siya taluan na ngoni sala sini tu kinapi malaikat sili ko man napi nga dan wala huni ulit tangan. Ni sayali na pawa usatu kuno dia. Iko na yaya ni baka tatalo ni setan. Na baka tatalo tak no mona na loko ni matamu nan dalingamu no mo bosa no mikalo sana baka tatalo kila ngana besan. Kila non rea ni baka tatalo ngoni. Ira di kita ngana kan di roka. Yang itu toko birnangan ya. Ke roka mate kede sigra tali taksian batal. Mtundi roka. Ya ke laurai baka screen baka yalo. Ni yali na pawa. Ontundi roka tu. Ngusubu dote na roka matamu dote na roka. Lo vet mandali ngam ko bina kata na pawa ni kalo. Enda bina kata toko. Oh, nunggu masuk na biya mata kalilai. Do claim tak saranga na pawang ko. Malato kila angonga na recognize tagi kino nakalo. Ko si recognize tagi ko na pelutu tigi tanga ko beltai. Na langor na parong tingo mengilandi. Don pelutu mas kotelandi si tuba binasara na ko beltai dake sabatu na lomo di pelutu. Uno ningun bia. Mai Rusia tu binana ko beltai dake sambela uno ni lomo sutu lomo di pelutu. Kaya singani sign di ko beltai. Mesai koya na pawa. Na pawa na piwakani. Relationship wate kena kalua. Nangau nante bina kata kena na pawa. If we want God's power, we need to fellowship with Him. The word fellowship is communication. Sani bango tule fellowship manda. Nandang bango tule manati. Do unti anto gay. Warimbo malo tuwa malo. Sing fellowship ya. Oh nambong kita ngeriba ko satu lah kaloko. Itu tu maybe kita fellowship tu no. Kim tu lebih bakal lusing ona. Fellowship is communication. Namro communicate what it go kena kalo. Ena pinga ona toko. Santo na kana na pintambu ite kenda tu na tebor. Tu kali fellowship tani vale. Nangkali toka tu nati. Dong kay tigiwo may wana dins. Dulako wana 7. Dulako wana Ivalu may Iraki, may Kuwait, lako ru Israel. Itu tatu wiri. Oh, sama lang natul. Tu sabi tal-tal. Huh? Fellowship is communication. That's fellowship. Communication. As we fellowship with God, there is a communication of His power, His strength, His love, His peace, His joy, and life. Ratongo kaya ninda lako na communication wate kaya na klo, and aloma ni power ya, and ang kaimbasi ka may kina, the strength, the love, the peace, the joy. Ratongo ito ko wate kaya ang kaimbasi ka, the life, the Zoe life. The Zoe, the word, a Hebrew word. Zoe means the God kind of life. Ang kaimbasi ka maya. Vada mo na kaya na tiko nga na Ricky. O Paulo tu no kabira kay Filipai ba,
Oya ukilan ramu na butu ni au na viakana na mamau dhati na vinakati lubai wale na vai sulu na veasa ni mbula kedengo sa baka bulidi au nakalo me waga lego chiko e so va de unga na madao tawa madao lala sa kruasa nga nindona waka osobanto na ngeli ni kuka loma ni kuro watu ya na madao lala so na vale na teman-teman gue pengen apa? Kau boleh ya? Mana lala, no power, no joy. Tuh kau sedih banget kita lepas lepas Rita. Mana lala tiga kau? Tuh tertunggang kau nak pilih. Hei, tuh teman-teman pengen tuh. Tuh menendra. Ada ni balimbula, nah gitu vital novina sarto, asing tu vital novina. Amat lala tiga, mesti vital novina apa dah? Pasti salut sombira. Mai, ternono bibi. Kalau ngotin tu total mai. Ron rumah tata sarto kan gono na bibi. Tulai koya. Tulai serangan orang kapo kamera ni. Malumu basauri. Na tubo ni rana mati ni suka na legi ni kidney na fail ni mati ni uto na lumu ni yate buso ira kena gor lako mai ni yale na power. Na mati kere buka na mai itipita tu nango bango na klo ni ndo lako boli matango na sini ndo na mati vivi tobi mai itipita era takabi kemundo na dango o choba rafa. Ai me hila. Healing, there is power. Tigo na power kay basic na healing power. Kaya bakaw, ang rawatiko na mo relationship. Pati kaya nakalo. Unto na nga ng rumbo fellowship to baka biyotin. Daw kakami-kamila. May kanta baka biyotin. May the fellowship. May the communicate pati kaya nakalo. Don't bakila into nanrakin dotani. Sekarang ni roge vital nonga di saya tu mana tipu-tipu. Alah, baby dan nila macam bagi. Atu kuangan nilako. Bati kita kaki. Bati nila fellowship tinggal bati kan tipu-tipu. Now, what's on a fellowship when you're doing something with somebody? That's fellowship. Rasa vital nota kan ento nakan rasa fellowship tigo yo me thingi lo mango ka no mun raw communicate what ke na klo da mun raw vital nota ka rato fellowship ti korto kali opas what ke na ni tokani bitu na maile rato balti ya fellowship raw vital nota ki tisu tinga no raw fellowship am basi ko tisu na ken romalio. Zaman ro vital nota te na kambali tisu. Gay namurakan puno biro tisu. Sarto le to viet ko ko naman rai sa gay rai na matanro. Ay alio tisu na ken romalio. Gay mango ka na karotuna. Sangali na kata-kata na londaro. Ang to vital no ti ko ingaw ni sala. Ito to na bidotan nan rakin to tarikan dan in the fellowship tiko. Raki kata-kata, ninta vina kata, menta baka titong butak nonto bioka ni mateke na kalo. Ngona kena ngona saranga mesa matateki na bioka ningo malata wura-wura sa collapse. Tamata salasu na mati nitu salasu. Asini waliara na lenga. Navuko sa kilani sa sinro ni sutabaraw na tamata. Awala ko tingman na matakalilay. Singa tu situ lo kay bibito ni kana moniti matangani tu situ tinong masu na va so abaka darong sulitrin ulit tumbal sartu bango kay ina mai suba paka sana ni vai lo dal ke meni lo to kana sen kila pato ke meni kila tengan on tumbal lengo na waterfront
Au sa tong vale le suma lo servi McDonald's ma terto tiket mai vale. Arto no makumpungku. Mai buli kan to catalog McDonald's. Au dulu serangan ni kira ugai soto patentona lecturer na university. Ko ale buli atalangan tona mena bilo coffee. Usimu mo ko ngari deu kataltala. Bula turani Papua New Guinea. Kira sa tigo bi wasisara. Tuno ka dora kadende no go sasanga me tumbirira no ngondiviti na university. Warit talangar kasaya da tu biting goka. Waktu aku sakabi ko nikua na lenga balatin de savangra na kenikur because the Bible says seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added over to you. The failure of people today because we are looking for the things to be added to us, not the first thing, the God himself in our life. And the bangrana kenekuri. And the lata tiko na kenekuri kede tu kede buana kelo. Ara katu na kinoko ya iko mo baka sangranga na matin tu nikelo. Kena na kena yalon dun and his righteousness, your right standing with God. And all these things shall be added over to you. Yo buru nikua tu nako ya. Hindi saranga tal. Nikua ni da takavuli tu na university sa kau tiranga kina kamera rawati buru nakaki. Itu ranga lotu ba Kristo talaga. Kantor kan ni Rubin dan Rabagiti ko ni Robak kila tu nakaya tu buru ni sa struggle din na natamata. Na bangkara na binaka. Na binaka ke manina biokani chame san dua tin gabitu. Be kabinaka ke nga sana taka nga mai daki. Buru satu no chisu, be buru dono sitapanan dendre. Au tukuna tingko bikanda. Our relationship. Fellowship is doing something with somebody. We fellowship with God when we pray. No mas ya sandro fellowship pati kena kelo. So ya mas singklat tigo na kelo menro fellowship. O sa talang ngani wana vikaki. Turang ala kating konan bili sa tigo ni so mi turang. Abi la katu balele nan durung turang. Kemro fellowship tiko bata kena kelo. Sebenarnya tukune no kuasa kilatiko na singaya aku sale suboti bai. Iko kasi na kilan ro fellowship tiko ikoya. O masu tiko vikoya. Unge tukun talani wa na vika sakilato ko. Iksi na rin ala kami mo kay may mama. Ang na tukun kemuni man dewi kemuni O iko orta madava iko na kay berat. Sa ko sakileo tiko kay berat din. Sino mamadhala mai mungkin kila. Maka kina nakalo. Mungkin tukun wanu mulenga. Mungkin nanu mungkin kila. Sianga semberin bulan na bura sale subo timo ko na sigan robital no tina. Ngai o singa tingni kila nin ro fellowship tiko bata kena kalo. No mu masu. Sanga talafa buana bi matangali. Kake sa ko timo ko na kena iwali. Iko ngai sin kila ni tiko ko. Ngai o. Maka bito buan ton ed ni TV. Fellowship is doing something with somebody. Fellowship with God. We fellowship with God when we pray, read Bible, when we serve Him, when we worship Him, when we fellowship with others. He also there. Le rosele tolo do muta dalango asana tiga na kemundo malio. Nila ko tuna baka binibina ka sini kila. Nindro may fellowship wat tiga kenakalo. Nala ko tiga na study. Kau tiga nolo manimba inu mo fellowship wat tiga nakalo. Ikaw kaya na numang mamay loto. Taka numang awa. Gay may to basta karam dangana to. Gay may bito ngay kiri na moda. Gay may ala tiga singklan ro may fellowship wat tiga nakalo. Gay makasang tagot. Si mana las to sampo ko beka siyan. Nakam na bali. Nakalaw itigo basa suwi ko ya. Basa so baka lebo bi ko ya. Koya tenta ka tigo na songo ningo. Balata zabuti tigo ikene dana. Oi ko kato tigo mano mi dolo no mi value. Ready tigo ikeo koya. Me solevi ko na baka dengo kenanganga mona lesu diko. Balata ngani o sani kila no mo fellowship watiki koya. Dolo mai o dolo lesu. Ko santo tal no tagating lakan don revini kere kere dor kena turang sa kalobi no ni bua. Na bil dolo bimbi kelo koya. Ni wando, mukutik ni ko levi, tono ko nga koro. Wando.
La ko sa boleh kana Korea sa pa malon riba. Meron ni sumu nang kasang kay remo ko nei lelo. Nang kasang ko tulo man kiria. Dolo tungano ni dolo. Amosi wanan riba ni kiria. Ito na ko isa na puni no ko ba punto kikimni. Me dolo tana kiria no mi dolo. Sa mosi boleh tam satu sartu asa ni kor. Mai na puno la ko mekin apa punto ko mekin me ave na kor. Si don risao. Na binga ni dolo ai vakila tok. Na kambe nga bisa udi sing tombal nevan. Ya nambi bakilato. Wasar nga ya. Na nungu tiko ni ko ni singa ni mayan rabo nungu fellowship. O dola tunga menu mi dola. Ona dola telisu. Ona nga me mai taulu wa kede kina vakandua. Na dola bimbi. O kau telisu na nonu baka vingu nakalo. Ana katuko na kino tevi ta ureki ni rakai viau. To mai nambi kena vale choba. Balatana puna ana le luwa kede kina vakandua na ndre. Sampai rosa wul ka vitu ba ndo kau sangan reba ongko ringa ona singate tiko yo mi tiko ngana pali coba na be siga kete ngana gumbul medau tu no ko me reve kina na langi coba au kai baka taro tiko lo menona pali sor nona langi na klo ka zola mana toimate iko mo kotele suna bula bina me langi kina ko engai saba iko singana mai kila no mai fellowship batinga na klo iko singana mai reve tamada sindor ka tu bira tamada me sulevi ko niko. Ando tu na nga ni roati mai udino noya. Kela ni do survango ka ndo bana no miko. E ken tan kai viti asi madale. Si vai bola tambutu ya. Kela no sur. Ni antu ka nga no dumo te mo no. Bito sar tum don rongo pa Vitalia. E ana surungone. Si madale na mai sawa. Kavida ni na sur na buni ngana tonton lu bena tingo Australia o linga. Abang ko ka. Linga si bina katina loloma, bina katina ilabo. Kyo bina katina na mana ilabo ni ko sarana kena loma nimbai. Ko kai bia kai nongu na sliva e nongu na kola. Mataba nga bina kata endami tu linga na gona buru tu doko. Same rosa bulu kaba. Ne chobo buru kene be ka kada nga sinekin. Wili saranga kene na kau ngandre botiko ni kuwa. Kau to tu na kalau ni kuwa. Kanga mo kaba. Mayan rabo no fellowship botiki kuwa. Lagu mai buana kalau ni kuwa mono. Ana lengali da sotabo tuna. Bingo na kevin talo mai lotu da sangani kila nanta mai fellowship what again kalo sakayo titigo ya fellowship is doing something with somebody. We fellowship with God when we pray, read Bible, when we serve him, when we worship him, when we fellowship with him. Dolo tak teman worship him awakila yelongo that God start to open your heart kunika waitai ko to samu Rau fellowship mentang apa tak kena kelo. Kau tu main kau ngandre apa nama tak kena indah. Seberi pakau tina lesoni. Awa muriang ngana kaya bita yelongo. I surrender all. Menawa lewo Yesus. Menawa lewo turanga. Ya wana isulo tokara ebole akatubego na kalungo. Tunoko bichoni choni satu oti bia una kame una sulia. Saka ni ngai krea mengai soli satu oti. Iko mandraba nga your fellowship with him. Tu deka patikeve na mataka ndai dai. Ramandanga na miniti. Mobakila nitiko kwa. Langana ser worship team. Surrender taki ko na. Au sa soliao.
Amen. Thank you, Jesus. We exalt you, Holy Spirit. We bless your mighty name. Pinakapakalewo turangan na matakan isikat inday. Kimay masyo na baka binibinaka. Nada mo ni Jesu Kristo na ipakambulan din ang dauloloman doon nga. Amen. Dami sumbutalian na matakan inday. Wakalo at tekan tabatan na kalo. Au kati ko bikan na bosungo ka our relationship. Na kena bolek. Chamese bolati o kwento na bosa, imbito buana klo, do torbolek buana klo, and ngai torbolek mai vike mundo ka. Draw near to God, and He will draw near to you. Kani malambala sekani tu na koe, I will draw near to you, and He will draw near to me. No, draw near to God, and He will draw near to you. Ui ko mo na mbiuta na matai ni kalawa. Mo na ngandreva mo baka bole kataki ko kiwi koya. The most intimate form of relationship with God is worship. Ne worship taga nakalo. Non rausota Jesu kana maramani Samaria. Gai kavango ko na maramani Samaria kim salo to gai vango Jesu. Sebanganggaranga na temanda. Vangarau ko me vango irasalo tua. Matai merakila nialo nakalo. God is spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. Na ngauni sala totokan duan-dua. Kau duan-dua. Na mababo leka taki ko ba nakalo na worship. Kila sa nakama keve tu ngay nakalo nakakeve wakatara. Sa tu ni kuwa na taliboni. Sa tu keve kina na sere ni worship. Sa sekatali nung gay bangar richo liliw. Sa radyo worship nga ng doon na bunua. On takatu na nung sere na matakali lai. Siya nung mulaw tu mandangay ngaw ni sala. Radyo worship takatu na kalo. Na nung sanga mo baka buwan lakataki ko. Kibuwa na kalo. Nangaw na ni Apo Kuki. Sa sindo atala kay bo, siyang talindo na kay tu merambula kina na Israeli, kay kao po kuki, da torbo la kamanda nga buwan nakalo. Da kita ka nakalo nang kay, kau tikan tatay ko na non tapitiki na dever.
Nambula ni nonda veiwakani. Na matani samela wasetini kalima rusa bulka rua. Kana ronga dana ngau na sa lesu mai kino saula. Me mai sabalutir na melket. Ke kabango kana na bosa ni klube saula. Lai baka matira ke de baka dona melket. Kuna baka mula indona tamata. Sendua na manu-manu. Baka rusak ke de baka dua. Ngai bango kana ibola tamo. Sa lako Samuel melei tapa ki saula ni sa talendende. And Samuel said, as the Lord has much delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams. E tukuna vi ko ana kalau baka rusake de na kaito donu me endon ramel kaiti. Ko ngai kota me sona sipi bulo binaka. Belatan to isor binaka wana kalau. Na tukuna bangko ko sama alsia. E dana urni sipi tangane. E binaka na barro. E data lenga. Na baka tambo isor e binaka na tali rao. To obey is better than sacrifice. So na nga nanto via vakaritaka na nonta rai matau se rai dono kanta dalata tiko na bosa ni kalo kana kai uli song na tikine rosa ulga tolo ngai kabang ko na kalobi saula metuku na bisam kana kalobi somme la metuku na bisaula ni sa tau bata na dani talendendre ke na dau dakai sau yalo kau sakala sabakatu yang donan dau ngaraba na kalo matakau no musambe na bosa ichoba sambedi ko kai makaku no tuitiko ningau de dalata kina na bosa ni kalo saula e kautani sarangabi ko na throne lemu na throne bibi na ke don mela betiko kina na kalo senga walanga no enraba no mu fellowship worship him ko saranga yali kina na throne so na throne bibi na ka bela betiko kina na kalo unoni no mu daka kalau sin daka ni batang ngeng ni buli senga ni daka talanga mo ko na no mu CV se na no background ko daka ngako ya ni osandra bana no mu fellowship otiki ko tukona ngana sala ka diken mele lumu tana karoni tu ni satalendre no sola garto lako mai na lube sese na tambate de lew lako mo ili apisa labisa rangan na wai o Samuela me libiulu na balata na ngana lumuti sola kina tamata lewu mbalabu dondo ber kita na Israel ambati namba ka toko mtona tamata lewu ko tamata lewu dondo ber to ili api sangai labisa rangan na wai sa bosa mana kalo kuno lumutan na tamatang gorin balata usenga nindingi taiko kaya babalang I have rejected him tamata sarai de sau na kalo sarai de nelo santona kana nonton tau via lotu kanta nguila davatiko na nonton baka vio kanita kana elonda wata kena kalo worship taka tu na kalo so nangau ne won taka na nelo no tibit elongu o san ningo ngau na bung daw elongu varrongo tiko bichoba pala te kila ko yana ya ngani vengarabi wata kena kalo ko tiko wa nelona lumuti o tevita vangi givi ko liavi malata kwento na tamata to worship taka na kalo na kau ko ni worship ne tevita ni sa rumi saula tu na yalo velvelasa na yalo the evil spirit from God sudah serangan kalo bi ko to na yalo da gelo ko no tevita vandinga nga ndona na wani no na api ndrona yalo velvela na ronga ni wani no na api ndona lesoni ni rano worship team rano politiko na pula maingo melau rekin the power of praising and worship do sarga vira nangau nanga ronga the kino saula na ronga ni ndona wani api ne tevita sabi umbi na yalo velvela malate indu na tamata kilati ko na na biwa kadi batike na kalo gero dar kain to kamata ngatu na bikol ya do tevita au si la mai bigo na isele o sana moto o la mai bigo na na choma na kalo ni lebonga ko na suligo ken liangu onu musu no lu onu musu ka nengo ken mon buka mon taulas me kilani ko bura
Nindo tingo na kalau Israeli. Na kalau ni se ni kilai kina no mumbula na lewa ni kau vuna utaka. Na kilai na kalau na power o vaka yang ataka men roki na yalo vela vela. Na bakata kau tivita na wani na api. Na nanda na kena release mana kau ni kalau ki vekanda e yabutaki na mbula ni tale rawa. Our relationship with God is founded in our obedience. Maka katuna na kalau vi Samuel me tukuna vi Saula, to obey is better than a sacrifice. Se via ka vekanda na ngongo, to obey is better than going to church. Matale rawa tunga mana no ba la tu mo mai lutu. Gesa no mai tale rawa tu. O dalato tukina na be ka binaka. Ni kona tamat sabi ronga na teaching ni prosperity. Ronga na teaching ni healing. Ka kedea era pasal tek tu mai binak me nomu. Seka tali ka mai maso tal-tala me go receive tak no. Sa nomu tu iko yan rabanga your personal intimacy with Jesus. That word intimacy, a close, friendly relationship with Jesus. Ni sanga na wakani kila makain tu boraki no mumbula. Na siya taka may kya mo to. Tapos sarili taka tu kini kya. Sa boraki tu na lako. Tu kuno tal na kami ni kuan na lai lotu ni baka binaka. Tahu samburuti kan tangan lotu ni singelebu. Sa boraki. Yo tu na tevita yo reki ni rakai viau tu mai dhabi kena vale choa ni sanga tiko nambula ni viwa kani kake sanan ran luka nga o mai via baka bina baka lenga tiki rutu esam ngo sanga mo moi vigo to ko baka to kantana be atombo kantana leyondi ngo via varete ki ko mangkosa to kana no mo baka bina ngano sambe kita kakina na katuni kalau tevita katuna mo he danced with all his might ke waka vita saldani seranga walielia sikvelo ana mo tena sakambata na indame sedap sa baka vidi na katanga na kalau ya kanta sia mange krus ta malu amen gonna kalau tamani ex vai tamera kanda bina kata tutu ke de buana kalo ka ke de maleti ko me adoba na dabuka ni no muithi ona bese kondi he is a provider na dano choba chaire na lenga walenga ni sega ni ayan rawati ko no mubio kani wata ke na nonda kalo. The relationship is not our duty. It's our love for God. Saka ni mai da kama na baka bina kasi na musanga mo andra mo no mubiyokani. Wati kana kalom bela te anto na ita. No, it's not a duty. It's a love. You must love him. Ningaw na lomba ni ko ikina. Kaya sa kawang anak kang ito ni mendona. Tanto lang ata na sira me solive chisu na baka binaka. Me la veti na thana. Ena venga una kilisara. Maratanga ni nona. Sega ni nona na baka binaka e nona. Sega ni nona na lang e nona. Orane o dhakawa ya kio loma ni koe. Wasi loma ni koe. Iko na baka yango tunga na noma baka binaka. Tuko na bango na kalo birato na isongo lin lotu mai Efeso. Na Efeso ni busuti no bata kila wasi rua. Ena tikina heva. Dona ka ko sa lakina. Ni ko sa baka elia na matay nilo. Na matay saranga ni sungo lote bosikina na kalo birato ni sungo leo vitu mai Asia lailai Asia maina o Efeso. Ni saya likina na matay nilo. Gai murikada roto mai de taira Leoticea Filadelfia Sariti murikada ya matai ni bono e focus kina kalo mai Efeso ni sayali na matai ni lalama
Sa ni tu na malaw may lot balatin to no mitawi mo may lot. No. No may lot tu balatin yo loma na nakalo. Kau lako man ndala ni duty mo man no mitawi no ikon lista lala. Kau lako man balatin yo loma ni ko. O sa ni via kawita kana kenrele lew se lew lelai. Tiko na yani giri-giri se senga. Rogo binaka na sere se senga. Iko lako mai mo may loma na nakalo. May anraba na no mo your personal relationship with him. Nakatotaki. No mumbula. Ni biokan ni batike nakalo. Tukono Paulo birna kay Efeso choni birna kay berito may Efeso ni kay nakalo. Bato sa vakalian na matay ni lalama. What is first love? Second binakata na kalo me to replace love to replace love with duty. Si binakata ko me replace takin daw naka. Wakando takanang bosin ni Gasilevo matalutu pentiko ke wasoso ona giri wana buniwala ko buniwala tikni ni beng turanga tal kasi Assemblies of God inia tal kasi ona singiti ko ron bosin ko matanto ana no ula ko ike ana la tinga no buniwala mo isandon do me replace ta kiao buniwala le ona kay la ko mai na kay mai brief ta kiao tal bata na kartu sambosia no loma ni bay ni klo kasi na katendo me replace ta kiko o iko nga kena no mulolo mo wa singa di na katoko mendo me la ko mai en buku iko seranga mo la ko mai mo mai bakarita ka no mulolo ma kiwi ko singa di ngot ko na la to lo kay no kay ngantong mas leki o mai siang, bina kata nak kalau malah homai wa. Anak kan tu bitik ina nak kalau untuk na ilumu, anak benua ngani baka songko ni bata. Na ilumu ko na siang ni release tak kata lo ko untuk na benua. Benua ngai tikin, ada na tikin na corporate anointing. Dona mata ngai ilumu ni turi tiga sanggu, au mbula binaka, iko tebi mati. Ni lako mana corporate anointing teriau, ngai lantai ni biko na anointing ya. Na nongku bula binaka kay lantai di biko, lain bula binakin, ela to matia. Sento na nruka tiko maikina, so nruka tiko na lako tu na kau ni biwa kani batik na kalau, ni lako na ilumia na kau ya, na lako mai biao, na kau ni nomu lo mana tiko na kalau, bita na kalau ya corporate anointing. Gaito, ko tuna kino ko antuka kunin bita na basong ko ni bat. Beba kana ibala-bala ni tamateso. Bako si mundo biba basuti sa tosume. Biba kan basuti na anointing ya kina bi bulan ni tamaten tentu. Wani santo tatara na kau ni kalau sanron ro weekend atu doko. Sangan dibira na anda bitu ngamai balang kay mas leki uti kumai. Au tu ni tikon kito sa ati kumai na mandi. Au sa kito sa sanga me palutin an rabun-rabua. Menamandi majority nga tu kaya na tunas kuaras nito balut menamandi. O teo saka tu sana balutan ng rabun-rabua. Matay ta kanon rabi bale me bale bibinaka. Mitali am dangar tunas kuaras. Sa bale bibinaka baka wai baka liba-liba. Baka bale binaka. So baka rumo. O teo sanga ida kanon ra bisnis. Ratarungi. Ano ta kason bisnis. Iko beda. Nga si bindo nung kentin. Okay. Solindo ni lavo. Me start kinon na kentin. So boleh take na makete, boleh may vida na tanga bayngani tanga tabio kana dalo kumala ratig wikina. Doon po nga kay ito no kayo min doon nongo box ni boleh take ni moli kay lelo. Lai takasarama na kana vale, ako may tugo vale. O tia iyo na boleh take ni moli o na bakalaisin. Amani Tundo le tak man central Anton tal-tal ala kana city council agar tutu naman city council sarau na laiseni kwa saranga nona na laiseni mana mai seni te wadi sarwi kwa litu no sarau na laiseni kwa matanga sa te bol te ni mol malaiseni tak no laiseni watal mango ko vital tal ana mon laiseni tak ngaking kasile no laiseni
Au sabang, hai, lako terlalu mix tak talo no ini mo lambu dengan ko. So batu ya nana negara kelu. Merah tak kita mai buat tapi kakek senga. Na lako mateke na kalau it's personal. Satu via na kami usule wana tamatayan tua. Oi como tak tekiko. Yo bina kate metala beta ke no membula, andra basarngani ko no mbiyo kan wateke na kalau. Kune langa talike, langa takira taleso. Ika langa takiko. Wateke na tura. Ngai kalau untuk release tak toko ko weekend na bila beti. Awaka samantaka diuti ko no loman lutu esele. Sakarma dati ko na elongo. Doon makan nabi balot ng Assemblies of God 1975 usulia nung mula wichisu. Sanggam. Ngayon 1970 do salah ko tukerto na AG mula ko to nabi balot taki. Sa katali nung kay mure usala usar tungal ipunaw. La ko may tawasin na AG na 1978 79. Doon ang duin la ko doon na wastal litig mo nandun isungsung luto na Full Gospel New Christian Fellowship. Arto kayo lamay ko sa may taltaliki. Ang bimbu taleo na korle wesele. Au kayo sing wambo teo na tawasi. Patana kalau sing ni buni wesi. Sa letu na Korea usale di waktu na lo to na mati bitokani sudurbu. Yan na long sakar mati tinga. Otio sanga midur na mati balu. Na kalau santi kemo ti kono ko andra no ko biokani mati kay ko. So na ngau na sabang ko berendin terpanti otak mo so na ken Bible study. Me baka bitu sang gila ko na Bible study. Doon po na ulit ako Bible study kina, may marabu yan to na tikit-tikit ni squadas may naik ba. Sige tining amin ito nung ko Bible study, sarang mo na kaya bukan to. Pero nandam, nung kuraraw, lau sartung may nabuha, may taka Bible study kaya ang kayo mothi. Sang ramote nga, ni senga ni taraira. Na ilonggo, sangangan rito nga. Saramote ira, sang kayo tumbale, umutumbale tali nabuha. Para review siya naturang. O sa sangangan, personal relationship mati kena kelu. So nung mo dito nga lumaning ngaw ni sala. Liwsar na ngaw na. Tumbali tu sawa na lumaning ngaw ni sala. Biso nga nandaling nga nektay. Wala ko nung kubulat ang mothi. Anrong kit tumbali sumutal. Tini na yung baki. Sa kasarangan ni mo blessed kiyaw na kelu. Betesta ka nga nung kumbula. Doon nga nung sabi mo di doon makay namukilaw. Kailan yun namuti ko sararaman na punua. Dan berbagi unu motu ingon sal, gue lau bintong, tahu ya? Gue bakilangan ni saldu pun asiringu, sahu wali pemain abono, gue duri. Arai itu cuma nakalo, nunggu sengana nunggu biokan ni patiki kau. 1988, teki pun tona ministry, lo mani lo tu esele, sehingga bagi rosa ulu katiwa. Lako tiko na ministry, katam poti sangal, lako na military fellowship. Tosekia, sabari itu nga nakalunan dan rapo nanta biokani. Bagi tulus ng ulka diwa tibo na isuk-sukuluto. Ang kay rey dalesu, siyang nilako-lako raw. Balatan rana bosa niyo vinakat me kami dan nomu garabi kalau dua na relationship. Kaya nakarua, you must commit yourself and sacrifice. Kasi nga no-commit tagi, kasi nga no-sacrifice, nasa nga ni binaka, na bosong ko na relationship. Commit tagi ko sa rangabuan na kalo. Study bang ko ramode, inangonong ko, sa diman tunong gumula na besa ibura-ura. Sa rabina kata mo study, merawano na tumay, so huti bang ko ito na yawa, usala ka din na. Ito na nga na, awasangati ko na nungubiyo ka ni matikin na kalo. Sela ko tinggango kau kilani selebu naka ena via kama na turang agina nungumbula. Iyo yung muno yan rawatiko. Balata na kau ko na noa na siro ni may baka yang ngatakan ko na kalo. Yung mo bagaratal na kau ko ni ko. Mara na kay baka yang ngatakan ko na kalo. Bula ni nonta biyo akani. First love nonta biyo akani matikin na kalo. Saya ni replace takin na first love ya agina ndo man katunga au sangkarawatiko na tatakan na kalo. Kaya mentana loma ni kwa. Sora na nanumati na naloloma na liab ni kasulia na mutarawan loto. Baka dari batang tu mento nangon di vital noa. Kito iloto ka kito asoli ko boleh kina nang gele amay tabukumbu.
Kalau sing kau itaka, non tataka binakan na tamata, na isuluman rana mate di kalau. Iko an rawan nung biokan ni mate kena kalau. Ang tutung na bira na tiki buat ang may nakiyaw na all nations. Na kalau sanggup lah tamu nanti tiki buya. Kasabi na katanga ko, he is the God of now. Sino biya talo na taka may nanong tutuyabo, may ngay on tutugin na ka, eh? Siya nga, kalau sino biya kaway taka. Balata na numutuyabo, doon makaya, nanonobik kami nga na kalau numbulang, bo kalau ngata, hindi kita giguto na kalau. Siya ni kamo salain doon na kakin. Doon si ko lakuin na koro, rin doon na tamang gulilay, dapat tunan na bala, taka tunan luto yung luto, mga ta, isi yung ilay luto. Tunan nga, siya nga. Iramantangan na luto tunggu resiki sulit tun roba misionary. Yung sulit yung nukuba misionary. Rin? Baka yung boleh tako ko ano ni sulit ba misionary. Saya ko siya nga naloloma buhana kelu ebi nakati. Baru dapat ko na lesson ni ko. Sembala buti ko bala relationship. Mataya relationship, our relationship with God. Kani kerua relationship with our brothers and sisters. Lebu randra bonon rabio kani watekena klo, rasakan yandra bonon rabio kani watekena wakandra. Na bola tambu ya wastinga barua, nredio mai. Na bola tambu ya wastinga barua, singri biala timakau biala tibo. Mana biala timakau kena biala tibo ya wastinga barua. Dua nga no mitabi nga buana klo. Lo mana klo lo mam tu doko. Kene kerua nga no lo mana ne wakam me baka salomaniko. Rosarga. Relationship with your brothers and sisters. Na network satu yang lebih cell group. Ortunggor tu geng toka, ortu yar tu geng toka, ortu udati kangor, ortu talnote kangor. Sianga, ngor na ibarita kini sianga tiko nungu biokani, wate kena klo. Nangau na embuli kina na bura-bura binaka, gai embuli yata mana klo, gai reida na klo ni da, ni tunduan-duan na temata. Gai embuli bikina, meron induan na relationship. When sa relako mananomi toka ni, iko mo tiko ikia na no muloloma relationship with your brothers and sisters. Kunindo adata. Kuno digita nga na tamata mo rabita si oloma na loma ni sugulutu. Oh, kanga taka binaka, eh? To rabita ko yan ni sa ka ba geng sartu ikia iko. Siya nga, koya nga tamata. Koya. Aula ko mena dona singa duritu dona stoma itama bo bi fatafi doritu dona ngone lenga tuna nangabo boka doritu kamate katumba ni stoa batu kerila batu sambo iko uto terasar dona lima nandolo sulilingan ngai bosa mo ko na wale una loloma na wale una vika waitaki bakalunga tataki ko nakalo salah sana no ni matango. Uno no menilang kecil nong kapo boka. Dia langkah biak nong kapo boka. Nak kelusa bos serenga mai biau. Kabaga yang ngata kamai nan domoni turang alang katuna nong kapo boka. Mik biar tu kuno ko ni kambimbi nan mu kawai takana tamata. Sekali on tinggi takana tamata mo kawai taka. Sonangau na embiu na kakana nomu vale na kavani benu. So na vale taleta ko endo sana ndo arasa kato ni kenra sana kenra kakana. Bila kana biwa kani liu kemuni na kaiwichi. Ila iliu sa tumai na imbeni kana tibu serengai na lomani valentono. Nanda na raik tu ko katuma. Na kavivir na lako mai kana. Sengani tibu tu don sangkai lako mana teveli, ambiu na kona, andang garabatu iloma. Sa sengai kana biwa kani. Na bei singa tambu, usiti ko manakoro. Na kakana ni bi vale, tobole keda ni bi vale. Taki bei sana, lai soain, wa, tangi mai ko yakot mai vale. That's relationship. Sayali. Pakai kami din indo may ker weekend. So may keremanda. Sabi naka wala nung buwan no mi otumay. Ni may ker. Ngo dona songo. Palimbo tundo no mo waka.
tabale sa suliu na kerana wakai. Tulan runan dola. Saya lina bio akani. Saya ali sana. Nangunong ko na bio kani mantang kapabita dinindina. Sa sianga. Atau sa sianga ni kawita yung kapabita din ni nganin. Ko yang kay korbata saya osar. Baleta ni salulungan nga ng tabiyo kanibate kinakalo our personal relationship with God. Nakuna talaga sana kasirki na nanonda loloma. Wir na makata. Na ibolotang tu na to bango kana na luke wasetini au uli ka mantanga vikan na tingin bolotang ngok. Wasetini na luke wasetini reno venga no ibolotang kena tikina nga indua bango na kena rong luke wasetini. Kelang kwento na turang matoko bunuai. Kwento reida baka titombu na kai basi ka kina nambula. Bango na kena rong. Now, after these, the Lord appointed 70 others and sent them 2 and 2 ahead of him to every city and places where he himself was going to come. Talai raya ya rua, seng nimbaleta talento naka, sati ko na non relationship with the Jisu. Ngai bito ko mera lako elele ya rua, mera andra their relationship with their brothers and sisters. Kila nangano sar lako kina with that two relationship with God and relationship with others. Kila karutong kami tuguna turanga sangu devi kimamin na yalo bele belake. Kila tu etek takana te woro nonda biokani. So saratata tiko na biokani kalau meniloto. Sengune yangu anatu biakan ton tevimo sama kau siang ni otale teko. No. Kau na wekam. Rakana Farisi Jisu kangan ni lubi ni klo. Ia main pulau batu tu kira tempat ibal bal dah. Osin lang may biro bal don pirangane bal dah merbang bulai. Sengen yang ana bunuai wana pulau binaka. Yang ana bunuai biro satu bimati. Kami bibikan dan lotu pentiko. Wakanda santo pinpoint tekira. Na wakanda serengunungun yang gona tu watawaku. Wakanda saba kaya oiket. No. Ana wakam. Ewan isa Allah ko nakoro. Au binti bat sarang akir tu laman boleh songko. Songko ya terus kau kira usuk pan nama tinggal kasih lew. Lewinin. Kau kan tu lolo nilingan. Oka siang si lolo nilinganku. Endon tu ngana matangku. Yang ini saat yang betul mana matamu ni. Yang rawat itu kan nongko relationship. Sangau na sada kakinan na teu na baka mau nemi ma. Laka no tamay chotal tal sulit kurlo. Mato ko bungoy kito. Nangani kito na tinana. Laka no ko na nadaw yan. Kay redo ko ni sa tarato na silingi da kina yaw. Lima na untulo na iloko-loko. Lima na untulo ito tuyas. Tarasara na siling. Kay no na tiw-tiw ay tamer. Au kadibira umay na ngona te. Au ni. Au bangko bira uliwengo. Reda ni au tunggu. Engkau sing balat ni ungkas liu. Au tamat do biye wakan. Ko irna wakanku. Lako mai biau. Balat au kawaita kana matai lalai ni biu kan. Lo mani sungguh-sungguh lo tunggu. Kawaita kana nunggu biu kan. Dua mati mai raki-raki au na lako ikia. Dua lau toa kau na tiwa ikia. Balata that's relationship. Banggiri mai. Lai tal-tal ngasih, tapi saat lagi kanggo. Kau tuna tinggal Amerika, mati tinggal donon tu tal-tal Amerika. Kau sapos tiga. Do tuna totol mai vio, nada saat lagi tal-tal seta. That's relationship. So ngai ronga bango ka. Sarong ada ni samati. Don welcome. Mata na dawa. Ambak sauci. Igo wele tungai lo toka. Wewakan di bawah kiri na tempat kiri tengah. Kela, dona ngauna erna yangan. Wirna tempat umbili raki na tungkuri. Our relationship with our brothers and sisters produces something: balance, protection, encouragement, fellowship, strength. Ngoran to lamai. Ninda biarkan itu bawah kiri.
Ngau na sama lumu kina na linga i Moses. Ni lave ngau Moses na lingana. Gangau Israel. Lutu na lingana. Nruko Israel. Rongke laka no uri bote kero ni. Rongke labeta na lingana. Rongke banta peri Moses na batu. Rongke yando to na lingana. Nganga to Israel. Meta poni nruko bantu na mera. That's relationship. Kuna kaseta ito na nom sister. Senda nom brother. Tuna tostal pa lele iliu Commit to one another. Tobalem tata kabata. En tu intuiti ko nanto malumulumu. Nanong malumulumu. Eseng nitiko biko. Nanong malumulumu. Eseng nitiko biyao. Nintaro lako bata. Nabuki ko mananong malumulumu. Iko nabuki ako mananong malumulumu. Daro nang kaya nga roro kina. Nambula. Ninonda relationship. Sa marubata ba relationship ko na kinikatolo relationship in the church. Matay, commitment. Ni sa lack of relationship, and basikin na the lack of love. Some people, they come to the church because they love the sermon. They love singing. They love to play organ. They love to meet their brothers. Sengabirana commitment. They easily criticize somebody. And you allow to me to sing to the Nubiokania. Wakanda urarobi como bagdada na indua. Etabu. Sametini kalima tu na bango na tevi ta turanga o dimanda na zambe daka no muni no se tigo bando no muni val ngai somo na kalo ko nga sa la ko bando tonu kita kana valo valo tonu vosa dina mana vuni alona sangani kakase na mena se da buten doni tuku tuku me ba dani kina na kana e tambu na kakase e tambu na bi ba dani bala dana daw tu na ko dina zambe daka no muni no ko takama kina buguke o dina tigo bando no muni vale vale na mal kai wase tolu men do lava na kalo na kana katu baleka e na vale mai lo malai beta so me bi bakalo ngatai ia na vale ake na ulini bonoa era na sangani adrokina na tamatan dau kakase ke na dau bi bakadavani saba kain donu tu na lo manilo tungo menta kakasi tu e dalanguri tavingo sista ngata rusing kakase dar vital no nga praise the lord sindo praise the lord na klo na lo mani kakasi oh sista ya uni revi ko tavingo e tasaranga no gulutu se dama kautunga me no mulutu menge me otuko na kwenga e bakuna doni tal lo to sa le tal ando tal no ta chiko ko tuko na via we singe tiko ni sunglut e me ali saro tal gaso ngeli lutu yan wango biko wada ka ya lili oiko ngolo tu nga onada esa ko chiko na kalo o kila dor liuto tolo ir tamata waste time Alu singa unai, alu sitangi. Mata mai non rambula tunga na viva dadani. Neo sabi viva dadani. Iko elenga tiko no mubioka ni wata kena kelu. Kau mai vecisu yang dona maram ndau tangan ka bango rafaris. Na ibuna wi Moses ko sara me voltam. Nindo ndau tangan pa bir batu. Kongo ke tu tumbu ko sara. Lamu nikaya. Kau cisu ko ngasingin wala da bir tanam tani batu. That's relationship. Genduri take mo ko ya. Rayal kia dirna, kau cukoen, eleo beu irango, salah ketura, kena kan ketuna cisu, ya utal ngasih tonan tonton itu biau mentusiko, laku ngaku ni pala tatali. Kesasekan itu sirau cisu, kau kuri tai kuana ya lo tambu, lu beri kalau, vio kenda, mentantu sitiku. Au kati kunggo na kaya, bakal zala kata katu, na power, kena release my buana kalau. Lemu na tamata rangan rabo tu na kau ni kalau. Sora do terangan nunggu lolo. Tala. Iko lolo pasangul. Iyo pasangul katula singa. O dry saranga. Balata orang di lolo tu ya ron singa. Ono seng ni mati. Balata tahu. Na kalau sambulio mai mono mai ngasile ni all nations. Nangono sang reda kina na raibo tu usang kai lolo. Do teranga batawa kai mai terangau. Ni lolo. Pasang ula singa.
Vasang ulu katolo sing. Na ka vasang ulu ni singa. Vari tanga be ona kalo ne lawa ke kete ni setani. Kena pau itu na bosa ni kalo ni nunggu wili ka ni bolo tam. Na mate ni bolo kete pabutu me baka nuto. Ke kabi ona turanga na mate ni bolo kete tu ikeri. Tu ke nambula. Onge ka usi ningan re mureda usa kelati ko nambula tiko na o kelati ko ya. Usa kelati ko ya. Usa kelati ko setani sini ko ko bikemuni. Eu kere na kau kaua. Ke baka ni sigi seleviau. Rangai ko tana ngongi vite lolo ting mele pona nia. Ni umati au na rota nambula au tui mata muningo. Ka pasang bulu katoli singa ngai release ta kana kalovia na pawa. Pasang bulu katoli ni tigi bukana au rota na mada onongo unu wain rokatinga. Ni duanga na tila na wai sama mo na kitingo madao sakabi watu tuna nongo awa. Ia usanga ni tobi alsa. Bala tau lolo, bala tanah kalu. So isa sarangan lolo alsang. Nanti tu ngore mati sing kana. Batanga ni o wanda itu mai nge mai sing dokana. Gendong na teria lolo masa ure sing iyo. Usang itu boleh. Kuni besi siwi. Iya udah lolo yang berarti sare tanah rebo tu ni all nations. Au kila ni una sing ni mati kuah. Kila donon tu ital-tala. Sangat tengah pasang bulu singa, melambasa, angkai mati. Mati ko mati via lolo, metaka record, kun taka record lo monggo. Baka mo tokai kina, sing tokai ngana kelu. Kaya santa lolo, into na relationship. Ni sabe lolo, into na bioka ni wayan rava. Laka sarnay bola tambu, laka na masu, siya ni loko nga, kaloko idaki. Asa ni relationship. Na inakin ni nomu lolo mo baka mate the flesh. Ni ngongo baka tua na ngom. Dan ngaunda kami da ni wili polotam sana male ni bosa kele sa bosa kami kina bi ngona kelo. Nomu masu mandanga ona bakila nanganga ni nomu masu ni matata baka binaka na kau dabuta buana kelo. Ni lolo. En rabuti ko nomu yokani. Sanga ni on tata butunga ngeo aranga break na tul. Me break na tul ngai ruai asati buta-buta ko iku. Maratana break. Relationship with the church, commitment, unity. Dona kana bosongo na unity. Isikeli tolo sanga bulu kavitu nona redo isikeli nambuda ni sui mamada. Au ili kabikan na matay ni vida na tikina. Au wasi ati kabira na ital-tal may suwa na prophesy na isikeli. Au wuli na kore wuli profita. Au kila to release prophetic message. Au aisea ni prophesy. Aisea diwa. Sasudu main tuan ngon menon gon prophetic message. Sasoli mai bikan ten tuan ngon tangani. Ana bata uti kabiko na lewa. Ana bato kay me adano vi vakrumu ta kina kluko koa tamani ngona to mundo tu ni sotu ena seng ni uti rauna nona lewa ena buru prophetic message lag ngamai bubble mai lama rilisar yo isikeli endo tani ngona sa tukina nambuda ni sui mamala tuna bango ko sa tiko biau na linga ichoba ngai kauti au na yalo ichoba ngai basar sar tekiau na loma ni dona nambuda sa sina itu ya na sui ia rasa mama dasar. Salayava ko na reda na mama takin mambal sambalabu ng gera ni suya. Kaya nakalo iskeli rompe kanira tu da kana swingo. So ni tarda buto iskeli accurate sarga. Malata ni dona ka iko tikibi ko na pawa mo kauta mai ndo na kambula me mati. Rena baka mati ndo na bulu makaumbula, rena baka mati ndo na ngambula. Mo kau tengah mai ento anak kamati me laimbula asa kalundu-undu. Roda tu da kana swingo le kabango iskeli. Kimuninga unikila. Apa kau iliga toka. Ia provisai. Adon tu sarna me release na provisai. Sa bosar go iskeli. Gendota na kanga tu na iskeli. Kem dona sui mama da. Doronga da na bosai chawa. Seni bosani profita iskeli. Io o isikele go provisaitiko
O koe bulinga membete. He was a priest. Varo sartunga me graduate iskeli ma Israeli. La kona karoni ko mombula. Kau talanga kino iskeli I Babyloni. Na wala ka den iskeli wala itu mai Babyloni through vision. Ya vision takatal tio ko na bono Israeli. Kona wala iskela. It's a book of vision. Kemandona si mamada. Ronga uli kamanda ngabi kan dona sona tikina ko bia koto meki no to lesoni ena e kaveni singa ndai. Apa roda boti ko na lesoni ngo. Iskeli tulusang bul kabitu. Vango kana kai to kono iskeli. Nangauna. And he said to me, Son of man, can these bones live? Can these bones live? And I answered, Oh Lord God, you know it. Again he said to me, prophesy over these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God to these bones, behold, I will cause breath to enter you, and you may come to life. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise. Noise. As I prophesied, there was a noise. Kendona kay rongo sambula. Sirin dona mboto mati me bulia me dona rong. Sirin dona kalabo mati. Na tabasa me dona kay lauti me dona kalabo bula. Se ndua na mboto mbula. Kito karong namboto. Gatu na bango iskeli as I prophesied. There was a noise. Sebera mandanga ni radur na sui sa rongaraw en dona ka. Gaya kwa it's a rattling noise. Nirasanto ilan dia po na sui na kenresa. Unity. That's unity. Nambula isiniraw na punuan iskeda. Dui tau tun, dui lako, dui kanta. Where there is unity, God commands blessings. It's a rattling noise. Rattling, wakau torun tono isoni korong ko birikatal kino tono kuro. Tangiria, that's rattling. Gerongo do iskele, ambala daba. Non rilante tu mais. Fit pinakasaranga to the joint. Sangatalindo e zombadala. Na rongo ni non zomboya kana tangiri. Tuana ko prophesy kina ua, prophesy kina lewe, prophesy kina kuli, prophesy kina dagi. Tuku ningai bakal turun kai turun dagi tuana mati bolu lebu. Na utu di kabia bareta katiko na kalobi iskeli mbata irna Israeli. Era sakai mai Babyloni. We are totally cut off, and we have no hope. E kabang ngona kalo aura nikeli kira mai na kenri bolu bolu. Sara mati tu bango, aura nikeli ramai kia. Na prophesy ni iskeli, koya na utu ngani prophesy ya. La unity. La devo na suina ken reisa. Na vina kata mento na mata iwalu vina kay lautoka. Na relationship. Men da doa vate tiko, the unity. Na ilaolako. Cell group. Na ibola tambo na zaka tu sopa da baranga na. Zaka wasen dua tiki na itini nga ba. When they were all together in one accord, one place. Na zaka wasi rua na tiki na indua. Gai lako baka sori mai lo malang. Zaka wasi ba tolu sungul karua tolu sungul tolu. Zaka wasi lima tini karua. Ngoka na panu embasi ka kina na unity. Ningao na sando roda sa tiko na commitment. This is the relationship of the church. Commitment, unity, donga embasi ka kia authority. Na authority na lo mani sunggulut. Dotan na authority may lo malang ini dalawa batak kan. Na authority na prophesy isikeli rantu ilande mo na sui na ken reisa. Dona kan to no metiko na lo mani sunggulut na tamatean do na authority. Gona authority. Kotuko na bango ka Pita biroyana na yasa ki Safaira. Lesmo Safaira.
Lago mo savera gitu na. Ya anti nangana nanggele, na ilamu ninggele, ko ketemu na utima ana ne as. Hiyo. Na bugni ta bando samela suki na buana altam. Iro na dolati wati mo resala tinga mea, rana dolati ko talanga. Ndabu rao savera. That's authority. Na pawea me bagayang ataki ve setani. That's authority. Me kako bondo ni tos romo setani na nomo loma ni mai. Ketika we kanta kata na tamatalo tu ba Kristo na authority ya sindo itu balimbula na ngonongo. Kalala na balimbula. Kesanga ni kakaboro-boro na mata wo vale. Betiko we kanta na authority. Kara sanga ni terana drugs na ngone. Malatanga ni sayali na relationship. Kasasanga ni mbasi kina na unity. Ni sayali na relationship and unity. Sayali talaga na authority. Sayali na authority. Setani sa baka yado lomana serenga baka Italia. Dapat yung nononda nituguniti bangoka na brothers and sisters in the church connected together in one accord. Dona kana kami denimbula ninda bilomani. Dan dua bata. Yang nambasi ka kina. Na sira ni taka pantu yung dona tikiniango. Kaya baka reali so tala na tikiniango. Waya tambo ni obagdadanan dona matalutu. Siya mo talo no takan dona kala yado kinan dona isungulutu. No mitabi na masula kira. Nabi matalutu bakar. But we are the body of Christ. Menta taka bata tiko. Enta barong ibu no tunang nongo so samandila saranga nabi bagdadani. Tabakan niona buli na Bible school na buli tu ke rona matang rona koroi rototo bata mai buru na koroi ni politiki. Na lom nimbai ni lo tu tiga kina na dona koroi ko rando li bakasanga bakalibu elebu na italtala. Awa pasal takina sona taltala rele taka koroi ni Australia na kanilo tu. Awa ngonduku ni buli na koroi ngori balata na koroi ngori. Dona sianga ni na rawata kina na kau nikalo. The degree or the masters of theology. Relibasanga na kani theology. Rawi araw lain bata saranga. Na theology and the politics. Nyo bakuroi na theology iko na bayang atanga ba lewo na bakasam. Na singa na bayang atanga na kaisama kina na kalo kinelo. Lewo na ngona santa bakasam atakatunga na nondambula ni lotu. Ningau na lewo rabakuroi rangai kimisota. Antina saranga. Balata na theology iko na yadana na posambia ka babitikia na bakekili. Oli buki ka bangoka. Sora kai tuku na nakalo buki ta manesa no sena yo na volta musa talo buki. O da kabanga na kasa tuikia. O buki nga iko. Sigile buki ta na poseni kalo menga into no ndona sana. Sanga ngata sambula rautumai na poseni kalo ya. Iyo. Ningau na santa utiko kina na authority. Na authority ya ko tu deke kina na loki mai langi. Na authority ko ya tantola kina na katu mani bali bisu na ngona bisu kina opita. Na authority ya ko ya luto uti ko na ngona ni lotu na mbongi tambatolu. Puna uti ko Paula mai Macedonia. Lutu tabole ko ira mate. Laka no Paula ndabu indalana. Bula tala uti ko. That's authority. Na authority ya seng kau ko binakasartunga. Me adhobango. Baka bola nga, mo yan rabo na mo biyo kani watike na kalo. Tude ka watike na matakan ta inday. Dona bosa nga ito no chisu and na chuni tini kalima. I am the true vine. And you are the branches. And my father is the vine dresser. Tunakwaya na baini keve senga ni vua, tambana keve senga ni vua, sa musuka levi okwaya. Ina tambana keve nga sa vua, sa sama ko kwaya me vua bakale usara. Ni tunatiko kwaya na baini ke na vuna eo chisu. He is the true vine. We are the branches. Na vua ko na authority, na unity, e mwasika kede mai na relationship. Sambatiko na tambana kina buna. Because the fruits always comes from the root.
Nona lai vua into na tambana. Balata na minerals. E kau te tiko mai na wakana. Mengele wakani eki na tambana. Na wakana ya koe sulia mo koe na taste ni buana. Na matua, na ndreu, na kena taste ke rea. E lako tiko mai, ni siamo tiko. Dua tiko na dhai setani, na tamba ni kau mbiu leibi, se tamba ni kau kamusu. Koe ndau sanganga me pakata buka teki ko mai wana kalau. Choni tini ka lima, ni o tawasta ni mai viau. Mana senga ni roa te donaka. Ni o sanga ni o anraba no relationship. Apart from Jesus, you are nothing. Though to be you became don't know what abide in me and my words abide in you. Whatever you ask, kakita ngo kere na suli we gonna kilo. Na bossa gonna abide to act according to the law. Bula me bakasarangana no bossa. Au kila ni sa ni kauti ko may bakadalakana kilo. Desambalabu na no musanga me bakayanga taki ko na kilo. O binakate me tikini no mumbula. Na kai tikini mbula na itisu. Tuna vango ko tisu yendo no bossa. Kendo vaka mbauti au. Ndo na dhakaba na dhakadhaka. I usivi dhake mana ka o dhakaba. Sarilista ko tisu ya ni ona ne dhakaba na ka dhakaba opita. Lako nentele ni wayo tisu, lako talanga nentele no opita. Bambula ndo na loki mai pevi saito tisu, loki mai langi opita. Dona tamata-mata o lasaru sa may peda ni o tisu, dona marama, toka sa may chopa, bambula pita. Dona katakabo pita, asenga ni takabo tisu. Na yalo-yalona, erotuda kikina na mati. Keni bala-bala, sandi na ya. Ni o baka mbauti ko ya, o na takaba na kai, usimi taka na kai takaba. Nangau nanggoka, kia manina ital-tala, nangau nanggoka, sa senga ni rabina kata merrongo di tisu na tamata. Hira sabi a rei di tisu. Marana revi tisu and authority sa kawalangan niyo kemani na tal-tal kenta tuto ko niyo sa lako may tisu digo metigo bigo na power and authority kabang ko tisu no natuta ka talaman na mati. All authorities have been given to me from heaven and on earth. Sa soli may biyaw na lawak kita nga may lomalang kita kiburburin na kabundong kay lako makaluta kiralin biyaw no kita nga ba Papto este kira ta mundo lu benengene ala ta mundo kila au na tiko bata ke ke mundo. Ko na sin la ko may torne ngam e o tisu torne la bote sen. Na rei danga ni sa la ko bata tiko ke ko na authority. Ni kuwa ona saraba kina na ko di kalo. Kina no mumbula kanga mona ta ka ba yan raba no mu yo kani bata kena kalo. Na pasi na bitrong ingone buli ni binaka ngana biyo kani bata kena kalo. Na thaka binaka dhurumono ngone lewa ni andrabi ngana relationship pati na kalau na kena rao na pepa may balangi ni binaka ngana relationship pati na kalau na kena tola binaka tu mani thaka so binaka ni binaka ngana relationship pati na kalau can be the disciples and the relationship ono da bondur tukina wana mata wana kalau dobi kenta na sere oi ko nga pati na kalau ena singa le bendai Lang ito na sere worship din. Come, Holy Spirit, I need You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. And you shall be my witnesses Sweet Spirit, into Jerusalem, I pray. Judea, Samaria, outer part of the world. Today is a day of relationship. Invite the power of the Holy Spirit into your life. Come, Holy Spirit. Narawatan na kaukawan ni sala ko may bigyan mo doon ay alata. Kau Jisu, irugo ay rasagan ni baka sabitan ni wala tuwa. Rawa tayo na kaukawan.
kelinga. Ena ya tamuni. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. In thine own gentle way, Come through me. Flow through me. Let it flow. let it flow. Let the power of the Holy Spirit flows in your life. Uraba yaraba sitiri yaraba. Sandaraba kutiri yarabonda. Mantiri yaraba sakaraba yaraba sitiri yaraba. Let it flow. Yarabo sitiri yarabo. Receive your healing. Receive your breakthrough. Yarabo tiri yaraba sakaraba. Sakaraba kuri yaraba. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Flow, let it flow, Holy Spirit. More of you, Holy Spirit. Let it flow. Yarabo sikiri yarabo. Mandiri yarabo sikiri yarabo santiri. Hallelujah. Oh, Sarayda. Nayame amani bukani yalotamu. Today is a new day. A new day. A new day, a day of breakthrough, day of authority. Like a river that flows from the mountain to Let it the flow. sea, Lord. Yaraba santiri yaraba saraba kuri yaraba. I speak Let it flow in your life. to Wakatarana yalotamu ni flow. Wakatarana no mabula na matakatina. New beginning. Munodama turitukina. Munodama oparoma makina. Australia, New Zealand, America. Tokalana loma Europe. Esa imitiro. Tabi mate sa pula ni flow. to flow Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. like a river Oh, rivers of living water. from the mountain to the sea. Hallelujah, Jesus. Diriyaraba saraba kuriyaraba shikiriyaraba. Flow, Holy Spirit. To flow, let it flow, Nakamagalewa tara. let it flow, Let it flow. let it flow through me. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thy Spirit Oh, Holy Spirit. to flow through me Sangan itu adalah setelah lain like a river Una lesson ganga with authority, with power. from the mountain to the sea, Lord. I need Thy Spirit to flow through me. Osareda. Na yalo tampo di kelo. Sate we me toso na nona iserao. Toso na nona kau asaba kale sio tele mai na matai ni loloma. Saba kale sio mai na bikasayali. Today is a day of new beginning. God will restore back to you what the devil stole from your life. Worship him. Total na sere. Thank you, Holy Spirit. Let it flow. Let it flow. Kunyo ya maniko. Pinaka Jesu. Let it flow. Pinaka. Oh, Holy Spirit. Nakabukalema. I need Thy Spirit Sawata na katumena noa. Set the door behind you. Focus on the power of the Holy Spirit. Naka Jesu. from the mountain to the sea, Lord. I need Thy Pinaka Jesu. Spirit to flow through me. Oh, pinaka turanga.
Kemunika na barong mana besay biti besay mura-mura. Sengan itu na lakot na lati ko na kau-kauan ko. Sarerai yali tu beka. Sarerai sa sengat tu dia bakila. Kalau na bakal siya tu nabi ko turanga. Sulatan nabi ako na ngono ba to talaman na turanga. Nakatsisu. Nakasales ka na talamay. Nandraki to tokan ni biwe kani batake na kalau. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Bakatua talemanda Turana Oh Monila Beti Nobungan remame Hallelujah. Muambale Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Sangat dinalas na naman na sa kanya. Kunyo ang nalata na kayo at nakamamiko ng tulong. Worship Him in spirit and in truth. Nakapagalimu turanga. Laiva na kau-kawan ni kalau metoso na nomumula. Thank you Holy Spirit. Riyaraba santaraba kuriyalaba sindiriaramo. Setabira turangan, tola-tola pada katumba, maka sinai tira na nomo ni kau-kawa. Naga Yesus. Haleluya. Naga Yesus. Oh, nai serau ni kalo. Nai serau ni kalo. Nai serau ni kalo. Oh, bindaka turangan. Hallelujah. You are holy. Sing hallelujah. Let it flow, let it flow. Kunyalay manangaw nanggo. Manalakas siwiti ko. Reti lo malang imagi na nomo mula. Nakamagaling mo turang. Sing hallelujah. Hallelujah. Let it flow, let it flow, let it flow. Just worship Him. Yarabo sindiri yarabo. Sikiri yarabo santarabo kuri yarabo. Hallelujah. We bless you, bless you, we exalt you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Sing hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Oh, our Holy Spirit. Oh, ni sa Teresa Misoni. Na yalo tamu ni klo. Sa waithala na talia tu yang mana. Kalau na baka waithala taka makatua. Na kas
Sangani rawa. Today is a new day. Day of breakthrough. Make breakthrough. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Naka minaka turangan ay alotamu minaka. Let it flow. Kunyoya laniko. Kunyoya laniko. Let it flow. Riyaraba santiri yaraba saraba kuria. Naka turanga. Minaka tisu. Minaka turangan ay alotamu. Cancer, ulcer, arthritis, leukemia, prostate cancer, sayali tuzoko, cancer ni sudu, cancer ni katuningon, cancer ni sui, cancer ni kuli, mati ni kuli. Kalau sabi bakamulai, receive your portion, receive your blessings. Sing hallelujah. Taruh turanga sa somi na nami loma taruh. Mami ala ko mayan na lala. Kimami sa lesyo na sinay. Kimami ala ko tumay na ruka. Kimami sa lesyo na gaka. Kimami ala ko tumay na bulay bakatikina. Kimami sa lesyo na totoko. Kimami ala ko may turanga na ni mami sa kanin butukan tunuto na mawin niya pa mo ni. Kima misale suni kim sarri terau na sala sambutu to na ne boy kimami kana ekabya tainday ersa kau tele suna kay nonra karba karatu may na to na ngaw ng palawo ng bulan na buto niyaw na mamau na sinay na buwambale ersa kau tele suna kuha kaya na buwan ni namuni alo tamu na laloma na reki na bakatingo usota bakatindi na yalo malua na yalo malu na ibalo malua. Para bakatin ang tinatakaturanga. Doon isabi, liw takikina non rambula, sana basi ka nga nabikay baka lomalang. Pero nabarong kami na besay, biti besay, burubura. Siya ka nintuwa na natalata, nakalibo ni sa takabay na inay. Ni ko sana tikibu na tukun niya alilebo. Ni ko sana tikibu talaga turanga. Muni katale, kateder, kinanema mimbula. Kaya may dua pati bola. Sana okati membenu mendeni manu na kaketenga ne maminga na Kristo na wale usar turanga na kabi ni singa binaka ndai maso na baka binaka na tamu ni Yesu Kristo na ibang bulan tinan tololoma dondonga. Amen, amen, amen. Kabi worship tiko worship mga binaka takatiko na klo na matakan ni singa ndai. Lang talat tikon tona seri worship team. Renon tambi somu ke vi andame. Ke vi tu dake tunga tu dake. Mo lelesu di kuwa. Mo sabu ambale. Tukuna tiko bangko kote vita na same rosang mulga tulu. Ni salumu tanda ulungu na ilungu. That's anointing of the Holy Spirit. And the wombale na mengo bilo. That's the cup of needs. Hindi na namuriyaw na yaloy choba. Kau na gay tigo nga na balay choba na bay singa kinangani nung kumula. Na kami ni kalo ni baka sini tikyan na nga na kalo. Do tala tigo na share worship team.
masu kuni baka wale taka na nomu bei wakani wateke na kalo. Naga Yesu. Nomu ni kawa, nomu ni langi ekunena, enaye sana muni. Nomu ni kawa, nomu ni langi ekunena, enaye sana muni. Nidegubia, nilumutia, enaye sana muni. Nomuni kaukawa, nomuni langi ekunena, enaye sana muni. Nomuni kaukawa, nomuni langi ekunena, enaye sana muni. Nidegubia, nilumutia, enaye sana muni. Nidegubia, nilumutia, enaye sana muni. Nomuni kaukawa, nomuni langi ekunena, enaye sana muni. Nomuni kaukawa, nomuni langi ekunena, enaye sana muni. Nidegubia, nilumutia, enaye sana muni. Nidegubia, nilumutia, enaye sana muni. Nakabalewo Yesu. Nakabalewo Tuhan ya Allah. Nakabalewo Tuhan. Nakabalewo na beta lewi na singa lewo na itay. Mamikilani ni se kawa itiko kina ne mamimula. Auliri ke mami tiko nga. Ke mami putu tiko nga na maui ne abamuni. Mami kilaturanga ni sasasanga tiko na murmura. Eba kami na taki ko mai. Ke muni nga na ne mami kami na. Ke muni na ne mami binaka. Ke muni na ne mami nganga. Ke muni na ne mami bulo binaka. Ke muni na ne mami yau. Ke muni turang muni tale. Mana be katale ke lana. Andi taki ke mami ne mami bula di lomani ke muni. Ke mami anrava na bula ne mami bioka ni mate ke muni. Ko bitinga ke na da muni ke ne mami bula. Ke mami masu na ba di binaka. Da muni Yesu Kristo ne ba bula di na tolo loma. Doanga. Amen. Dami sumutale na takan taindai ndaba ko binibina katakati na kalo ne salis ni kuwa layan rawanan no mo yo kani matike na kalo ke dona kame kata lindon do mo yan rawan no mo yo kani matike na kalo kuni bakus kusa sa masu mona le baklani sa tabi ko na kalo
kunyo vitokan di matikin na tamata era sengan ni rera baga na kalo. Tukuno Solomon ya vitokan di matikin na buko na buko. Vitokan di matikin na lelia o na rusa. Companion with wise, you'll be wise. Companion with fool, you'll be destroyed. Ya en rava na bulo na buno bi mali waikina. Tamata ro vitalo no bata. Vitalo no bata na tamate baka tata like na no mumbula ninga rava na kalo. Na totoka di buru-buru ngoka itiko kede wana kalo. Ni sa en rava no mumbula ni biwaka ni bata kei koya. Kwa na bakami kami tatakavi ko na mbula. No mutiko boli na ndala ni buru-buru ngo. Baro tiko mandana soli. Na sakatan lindo bika na ibunau. E kabengani kuwa. Na bibalo tutaki anda katiko mai bitongo. Bawa ke dona karto na biya kadi baka na ital-talangasi bike mani na worship team na muni buli na katiko na bula maingo. Na katiko na civic center. Kalima kaona kina kabitu. Tolunga na singa. Tonton mo niya kya mana hotel la. Eu sa cancel ta kede na another program kede. Balatin ninda sa sangat tinggo na soli. Nina numatiko ni da soli atiko na nonda soli. Balatan na kena tar nonda bulutu. Kalau teranga indo na bilyon ya may tarana bulutu ngayo. Dan nadalata kina na blessing. Soli ngo kasi nga nimbalatan na bulutu. Balatan tiyo nga numbula. No matu bali. Kung yung bulian doon na ulumbali, doon may nataro pa no mo nakawin doon na kami ang balatan na kalo. Wala tamo sa wala tamo tunga kakedo solia and solila stalibikim do. Given it shall be given unto you. A good measure pressed down shaken together. Nakakede na solia na soli stalibay. Ni baka robinaka. Kaya anda soli tiko kemni na sa soli tiko babono mo ni soli ni sanga lau tu na soli na biwula na kalawe na dolawe ndo na katumba tu na bangone wala tom he gives seeds to the sower ni otamatan to soli kau ko na parota kana sori ni kau isa gingonga na elom ko na sanga ni dolawe na katumba ni biwa kalonga tataki baka i on elom motiki ni non de la la non matu vale dana terati kono belut kilani sasing do tala na belut le wetu ke witi sendo na holli na ngono kono holli bundo tinga na do mai suba korani tawana nga ke leu sare lima non do la tamata to na acelera tu sal conferenti na dum gon ko na oko sitango ka kina roto na AG masa sing do tala na vale kali budaki kalau tu terana belut ko sakai tingko sing belut ni all nations wana belut ni be mata lutu ba Kristo kerto be conference na wesele na mai dakikia to na AG Anglican Baptist CMF to New Methodist mata lutu da banga na kalau ya bakaya ngatakan no tumbula beto onde ni binaka bir na be mata lutu sing dona karna so mani santar roti no belut ngo na soli wale bir mermarrenga balatan na kalau imbita no to vision tar na belut ngoka no na kauchi ko mena kalau mai tigin mata bu balengo kila ko ni na dondo na lingamu ya na raw na belut ngo kunya ba sabulinga ta kaba mai na kandan don me mo da kaba na bola tamu tukuna ne mai sa tigo bia na linga ko I told them that the hands of my God has been favorable to me. The Bible says they put their hands together for that good work. Era bito bata na linga mengan rivi daka binaka si sianga ni na sulia na kain do mo sulia e na binaka kina na tu na tararau kina na bolo tungo beba kana tar na bai ki Jerusalem daka ko ngani bulian do na ulumbale da bilomani da kaba merawa kalau ni barota kin do na maramon do tunti na ustiri ko sa sulia ti tal tu na suli do non do lu wal nan raw kan yamba ki go isa challenge te kenda dina na bulong binaka sa lindo single mother tingong tuanga e rawato ko na buli te kitsamunga ko ani sandau ngandre bana londa na kalo na bi bakarotaki ko ni ngingo na londa na ena raw na bulu tungo ta batanga pero ni rawakina sa dona kan rasuli na bi mata do tu ba Kristo lako tunga mena empaisa sa osunga toletini na tal-tal radin
Norto yang paisa mera adhavangana limit. Vei madhawa sa dhurtunga visinga. Artu sa vadhuri la utunga orandini. Ana levu ni soli la kutumai. Kala nakatuko na mateka viesteri, ke ona ngalui ke kalau na viva mulai tala na danasan. Ke tona numa me tona singrentara entona vale le bango kalau riba nga takatala entona isungsunglutu. Ya ke santo numa ke entona manding me lo malangi ka kunto bakal kataka. Sa masu tu wana kalau ina raungo ronon dolo rosa kalima baga mengo ulo kota sana sumbuki na nantur. Songo nantur dana soli tu ngambala temena kana screen loma na bollo tu ngor nindambe loma basa ulundulu. Sini kalima nundulu na indambe na loma ni ballo tu e baka indona rara. Sangkai lakona vivo no tale sor ul basa ulundulu ni indambe loma dona ngone ni lutu. Tamba tolu baka lift ya tamani ballo tu bai tamer. Ona dona sing sana indambe tu kia ona baka bina kata na kelu ni abaka yang kata kana mbulu. Yo nanuma na tarballo tu yana non robotu no mitambata mata tam nom kawa me do bana ngone le sumai kino jisu darati ko na kalalai sulia ronga na kasar ro roata tiko kalau na gai to lawan na beka tu malele do na maso warro mi kima mititi ba ki turanga kima na seng ni vengo na solika balata ni kima mi ngandra ba me ka ku ni vengo talanga na tata musuki kila na solika turanga na ko ni abosakina hor sulia na non rikatini kai to kai choba no ulu matoni no muyau ana kai tau sarkin no lololo so vir na barro to mene bese burbura rabina kata mertiti bagi mai bakal ngota takana rombula sore ni kau ni karangan reva besa suli ndai ndai bakal ngota na bulan ni soli kani kuwa botana na tanga vivila baru taka mesina itu ngana kana lom ni vale berakana mamau ka bo nambange mena sinai berakila ni nomunindi no burbura kene beka ke sinai kina bakal ngotan tumbulo muli dorwor to linga di kere-kere ndai me maso na ba bini binaka na muni Cisu Kristo ne ba bulan dinan dololoma dondonga amen dalam sarmai na mai soli dona ser mula lang mantana tamai ke mami mai lo malai Na lo
si sere mai dake. Hallelujah, hallelujah. Emeni uasa dedere, Michiova tuiniganga. Era sere takatikonga, sabdonu merederena. Mesulu esengani dukarawa, okoya na sama-sama. Damai kay mami malo malangi be makarokoro katakinaya tabuni dea domea alo nalo mamuni nalo mamuni nalo mamuni. Dobi tatunada katoro mechisu doya lore kiti konga kasere sere tuto ya lore kiti konga kasere tu. Dobi tatunada katoro mechisu doya lore kiti konga kasere sere tuto ya lore kiti konga kasere tu. Damai kay mami malo malangi me makarokoro katakinaya tabuni mea domea alo nalo mamuni nalo mamuni nalo mamuni. Pagkasawsaw na turangan na matangan isinga binakatintay. May adon na loma ni kalogin na nong tambula. Amen. Na itugutugun ta sa rongo rawan ni Kuwait. Relationship. Ni binaka nga na relationship. Na loma ni kalog sa na adon din na nong tambula. E na matangan isinga binakatintay ko. Pagkasawsaw sa rabuha. Hallelujah. Tapabi binakabali mo na turangan. Na buo ni bosa ni kalog na may rongo da bata. E na matangan isinga binakatintay. Amen. Ito doon menta na rekikede na matangan isinga binakatikuwa. Amen. Abu ni tugu-tugu ta samai rongo da bata me pandai takina non da bulan ni lako lebu na ngawne non rendre ka keden ta na lako du rumah esa keni wali don doanga na loma ni bainga ni bewe kani pon non doanga ta na sarabakina na kau ni kalau ena mataka ni singa bina kanidai anta sapa bina wali bukina bona turun da boso so talma da bona turun don menta na rekita do boso so lo toka don menta na rekita na turun. Praise the Lord. Baleta kaiba ko ni bol tambu. Sakila na kandi na gay serigi kemundo. Serigi kanta ni tugu ya. Bale sa klaro tu na turanga lebu na lakanda na bulago do ruma. Ya non ta papi binakatanga non ta pewe kani bo abotake na turanga na sarabat yukina na totoka ni kalogo kai pai kana non da bulan ni garabi kalo ena mataka ni singa binakatindai. Binakanta kinda bakasara na kalo na tamanda na kalo na lubena na kalo na elo tambo na mataka ni singa binakatikuwa. Pewe para taki chingumai non di bulan do sara soleti ko ni dengu ni bula. Kau-kaua emenero ni damai dua patakina non da sokalo na mataka ni singa binakatindai. Tumbeka sona be kai so bebe atako so kina nomu nimbula yang tapa binakani makare na domo ni kalo kina nomu nimbula erawani da dua patakina men damai rongo bosse ni kalo kina damai dua patakina non da sokalo na mataka ni singa binakatindai. Tapa binachukina bona turanga na mataka ni singa binakatikuwa. Karuangan ebe kita bagi cuma turangan kasilebu. Ami kita bagi kemuni cuma turangan kasilebu na mana na yadang gangani non da turango Yesus Kristo. Kita bagi tiga bulan ni renting kasilebu na mata bubale. Sababu bibina lebu na bukunin bulan binaka bota tu be kemuni na turanga koni wanga tukina kena kau tiku main na poso ni kalau me rau tiki mami bo binaka na mataka ni singa binakatindai. Kami sababu binaki na bona turanga ena mataka ni kuwa kena panduri kemuni tiku na ngau na goka ibiti na biasa ibura-bura. Na kena rabu tagi tigo bantu donu na poso ni kalau kameran lebu rambula mera lebu rambula mera kunia na boya rambula ni beo kan binaka bota kena turanga Yesus Kristo usa tauri tukina na ngau na binango na buku ni belu tagi ni sosong lo tu ya lo toka me ukinda bagi kemunital
na yada mana na yada ganga ni nonda turang o Jesu Kristo sa surit kenda kendo mandang nonda basa usau na mataka ni singa binaka ni kuwa. Amen. Sa kinda bagi tali tsunga ng bulan ni belita lautokan bulta tang kasi belita lautokan bulta lang kasi bosa. Sa kinda bagi tigo ng bulan ni rendien ng mundong bulan tao ko sa mata bubale. Yung bulan ni mata binang mai pakulong at taki mo ni na turanga na mataka ni singa binaka dintay. Sa kinda bagi tao ko tali tsunga ng mata bubale tao ko sa rabay talanggasen na italtalag na numunin doy mata bubale na mata ni ko ni sa kinda bagi andun duwa na yada mana na yada ganga inonda turang o Jesu Kristo na mataka ni singa binaka di kuwa. To kinda bagi tali tsunga ng bulan ni orto na lewe ni mise na bulan ni media team pati orto na worship team da baka sasutal man tanga bando na turang na wali abo na ni sacrifice ti kumai amen mi around da main do patakina non da sokalo na mataka ni kuwa kamun sapati tital tsunga na bi kinda bagi bi kemuni andun do sara ni baka rongo tuma na biasa biti na biasa buru-bura uni dua patati kumani sema patati kumai na barabu ni lot nga garabi tsungo kai lutoka ni sa kinda bagi andun dua na ala mana ni non da turang o Jesu Kristo na mataka ni singa binaka dintay. Kita bagi tau ko tal tsunga na lewe ni be district tau doko mana district number 2 kini district number 1 be ponon duin ngole mai kina sapa bibi nak tagi por lebu na kini sa unin duiso mo mai emene na mataka ni singa binaka dintay kasa non dai tabi tsunga non da bulan ni sokalo tiko ni paka tawo ti ni ngono goka non da warra katiko ni nandona singa sana lesu tale mai na turanga biranga sa warra ki ko etiko. Kaya na mataka ni singa binaka ko sa kinda bagi kemuni andun dua sartiko na yada mana na yada ganga ni non da turang o Jesu Kristo na mataka ni singa binaka ni kuwa. Wakati tay tal tsunga na be kinda bagi be kemuni taundu kemuni todo ko ni singa ti kumbeka bakan dua na bu ni sokalo ni kuwan do beka surit kemuni mai na mataka ni ndau sa tawra na ngona binang komuni sa kinda bagi bin labo le bisara da baka soso man tanga bona turanga ta kinda bagi ti na wakanda karanga ti kumaliwan kanda ti kuban do na mataka ni kuwa bin labo le bu bolonga ta kemuni ti na turanga kasapakati tay tal tsunga kina na be surit ti be kemuni ke so na singa tamu ni ndo ngalala sang nintora pa ni leso kalokina nandong karabiti ko na lotu ke na bitini na kaloko na bi mataka ni singa tambo kanda sa sureti mental na main taun dua bata na bu nonda sokalo na bu ni na bi mataka ni sibe singa tambo todo ko sara na boleh bu na mataka di dai kay dumbe ka usang ni tapu tambe kana tamu ni na mataka ni kuwa se onitiko sa ni sakin ta bagi todo ko sara na ada mana na ada ganga ni nonda turang o Jesu Kristo na mataka ni singa binaka dindai. Napabinaka libungan po ni tabi may karabiraw na madaw sa oti na tigabitsuan na singa moniti to city non da cell group na bukilulu na sota non da combined bata na combined fellowship na men's bata na WM may karabiti ko ike binabali bisar be kemuni todo kwati ko rokina na singa lotulebu non da district me karabiti ko singa lotulebu bata singa porumbuka so na be district nga karabiti singa porumbuka meni binabali bisar na singa porowai patana singa tambu sa bobina boleh besar na buguni I beroto na district number 2 na buguni kana mayukut taki sarwa binaka na bono ni sokalo da baka soso talman nga bando beroto na district number 2 kana mayukut taki na bono ni baka songo ni bata na mataka ni singa binaka ditay binabali butal tsunga be kemundo na mission team na follow up ngarabi tsu may na butu binabali be total nga na lumutin ni kalo na kana ngarabi tiko na people utaki na korli may bitongo binabali kemundo na mission team do tiu talang may kina binabali bo na be ngarabi kana bakati tecunga na bosa ni kalo kana bali lesu tiko na tamata merlesu do nga bona kalo na mataka ni singa binaka ditay binabali bo na kana be ngarabi sa may ngarabi ro tiko ka sabata nga utiko na ngono goka kana may tini tali tiko na kabi ni singa binaka ditay. Napabi nakalimutan talit tsunga na po ni soli sa ating bume tasol tiko kina klasa kadi bagi raw tiko Weekend tutu ko sa lutokan ng bong ni besinga na biya kabi ni besinga barumbuka ng garabiti ngo baka district na soli ka nandang garabiti ko membaleta tiko na soli ni balutu ko na dana ngara may garabiti ko na sa bagara ni katulus nga bulo ni singa ni siya na singa barumbuka ang garabiti ko bagay nandi na bulang ko sita sa kriti ko pang bimbi nang dua patati ko ni baka district na po ni soli nang daw taw solitiko me sa community ko kina nang da soli ando dua membaleta na soli ka na may karabiti ko nandi na parang rumuti ko na pulau ko sita sa tunggo kay matanda ay membaleta ti ko na soli bi komunita li nga na be district baleta na soli ni non da pali bola liu ko nang runan raw nang dolan do na bula e meni se voti ko so bi kemundo na district na ayan na wana pulo tune sa kiriba bimbi meron ni soli nga may mesar ni bakaw kede na pulo tune batag na pulo chulay na ronan raw kando bakaw da gati ono da bali bola liu me sotaba ti na kana tidi bagi ti ono da bali bola liu na be pula tau do ko me bakasa pakata kile chu mai weekenda me tanda usoma ti ani duanga na district tul sanga bul kabangan ng dola koya na kanga mentana sasanga ti okina ena mataka ni singa bina kanitay
Watan singa moniti na bikanga na membaleta no tutu mata to matanda singa moniti sa nanditi ngano on the home cell singa to city on the this no the cell group buke lulu no munisota tal chingona WM